Góðan daginn, kæru hlustendur og verið hjartanlega velkomin í 13. þátt af The Snorri Björns podcast show. Ótrúlega tilviljun að þetta sé þáttur númer 13 því að nýjasta platan skauta heitir einmitt 5. Hann hefur séð tímana tvennamaðurinn, við erum að tala að Jói P og Króli voru ekki fættir þegar Gauti hendur í sitt fyrsta lag, svo tvennir eru tímannir. Hann tók þátt í rýmnarflæði 12 ára gamall, átti episka framkomu í ædolinu árið 2006 þar sem hann rappar fyrir framan dómarana og Bubbi gefur honum eitt stykki rautt nei með eftirfylgjandi umsögn. Ferlega flott, en þetta var ekki heim í þessari keppni, en hérna ég segi guðnafannum ekki hætta, við þurfum á svona fólkin sem þeir að halda. Takk fyrir. Rapp á Íslandi hefur örugglega ekki verið svona vinsælt síðan 7 ára Snorri Björnsson keypti sér XXX Rottweiler hundardiskin og fekk martraðir yfir sönnum íslenskum sakamálum. XXX Rottweiler hundar. Eða því kjörið að setja sniðum með Gauta, manninum sem búin að featurea í lögum með bæði RP Eyvindarsinni og Aronu Khan og fara yfir ferilinn. Þessi þáttur er að sjálfsögðu í boði og ég núna að pæla hvort að fólk sem búið að taka svona nokkra þætt í röð sé bara að ja, Origo og Joe and Juice. Það getur allan ekkert gert í þeim málum því að þessi þáttur er svo sannarlega í bóði Origo og Joe and Juice. Ég ætla rétt að vona að þú sért að hlaupa af og til. Maðurinn er þoldýr og við værum ekki hérna nema fyrir þá staðarind að við hlupum bráðan okkur uppi í den. Í dag er hverstagslegt líf aðeins þægilega, þurfum ekki að hlaupa eftir bráð alla daga vikunar. En ef þú ferðins verður út að hlaupa, þá mæli með að þú prófir Bose Soundsport Free heyrnartólin. Aldeilis sem að frumbyggjarnir hefði verið sáttir með þau. Þráðlaus heyrnartól, góð hljómgæði, mjög góð ending í hverri hleðslu og þetta helst í helvítis eyranómanni. Það er líka annað kostur í þessu sem er að það er hægt að hækka hressilega í heyrnartólunum. Ég er ekki mikið að hlaupa með podcast eða hljóðbók í gangi, ég er meira bara svona að vinna með eitthvað sterilt gegnumsýrt techno sem er bara andstæðan við hljóðbók. Þessi heyrnartól bregðast mér allavega ekki þar. Góð gæði, góð hleðsla, góð bluetooth og góð haldast í eyrunum. Origo, netverslun.is Joe and the Juice, amazing, the best spicy tuna sandwich I ever had and the juices are out of this world. Don't even get me started on the how good the coffee is, segir Kristína Súrik. Cool, segir Kristína C-U-R-I-S-J í meðmælum sem hún gefur Joe and the Juice annars eftir ber 2017. En þess má geta að hún með Believe in something, even if it means sacrificing everything, like ölsinguna í prófálhjóðsir. Orða sönnu hjá Kristínu, gerum vel við okkur, fáum okkur spicy tuna með avokadó, mögulega powershake með og góðan kaffibolla eftir á. Lífrænt kaffi, mikil heilindi, fair trade og ekkert plast líka, má ekki gleymast. Joe and Juice eru búin að yfirgefa plaströr, plastglös og plastlok á kaffibollunum sínum. Kaffi, djúsar, samlokur og betri heimur í dag en í gær. Joe and Juice. Joe and the Juice Leifstöð, Smáralind, Kringlunni, Lámúla, Laugavegi og Vörklass Laugum. MC Gauti, kjörðið svo. Heyrist látt í þeirra? Nei, æ, það heyrist ekkert látt í mér. Höfum þetta bara svona, þetta flott. Ég í toppmálum, tveir. Ég í toppmálum, þú þarfst ekki að gera neitt. Nei. Og það líka ekkert, þú veist, við situm svona hálft hverju örm. Fyrsta kvartun? Já, já. Hörðu, ertu ekki bara klára? Já, það komið líka með hljóð sérfræðing, sko. Hvað ertu með hana? Ég tók með bók til þess að ég gleymdi reynda penna, sko. Bara svona, ef við erum að tala um eitthvað og hérna, ef ég gleymi mér, ég er mér rosalega aðeiklisfrest, sko. Þannig að ef maður er í samræðum og ég heyri þig segja eitthvað sem að mér finnst að vera merkilegt og ég mun okkur að fara að tala um það, þá geti stikk orðað, sko, en hérna Shit. En síðan glimti ég pennanum þannig að þetta er bara bók það er bara að þetta verður bara svona með svo mikið aðdeglisbrest að eina sem vart að gera er að skrifa niður hlutina til þess að vinna gegnum sig en síðan glimti ég pennanum ja, ég glimti ég, sko, það er hérna það er bara þannig, svona til miður Herðu, MC Gauti, vertu hjartanlega velkomin í podcastátt Já, takk fyrir það Takk fyrir að fá mig. Það eru tveir gestir, þar meðal þú, sem hafa komið með nesti í þáttinn. Það sem sagt Sara Sigurbjörnsdóttir, ein hraustasta kona í heiminum og MC Gauti, rappari. Hraustasti rapparinn. Hraustasti rapparinn. Hvað í boxinu? Herri, ég var að fara yfir þetta. Já. Þetta er ekki mjög impressive meal prep. Ég verða að kommenta á það. Ég elska, þú varst eitthvað, ertu búin að mílbrepa? Ég elga, já, og sér leist Tóni og sagði, þú veist ekki, þetta heitir ekki mílbrepa. Sko, banana ég er með vínber og hérna, og ég er með heilan banana og ég var að spá í því að skera nýtt tvennt, en ég meik ekki þegar banani verður svona brútt. Já, já, ég skil það. Á endanum, þú veist, þá þarf ég að skera af endanum. Og síðan er ég með tvö egg
Já, ok. Líka sem að ég sem ég sauð sauð í morgun á meðan ég fór að sturtu og þetta bara ready sko. Ég veit þetta ok. Ég mýlpreppa ekki alltaf og ég segi það ekki alltaf því ég mýlpreppaði sem ég ekki í morgun. Semmi. Þú sauðið samt ekkin? Ég sauðið ekkin, þannig að... Hefur verið smá... með hrá ekkert núni, þá hefði ég ekki gefið þér að þetta væri mýlprepp. Nei, og líka hrá ekkert... Þá var þetta bara geimsla. Þá var þetta bara geimsla. Það var bara fyrir, hérna, fyrir eitthvað tótt. Mm. En ég, hérna, sko, ástæðan fyrir ég er með þetta dæmi í gangi er að ég veit að við erum að verðum í þessu viðtali yfir þann tíma þar sem ég má borða. Já, þú ert að fasta. Ég er að fasta. Okay. Og ég er búin að vera að gera það í svona, hvað, tvo mánuði með smá svindlum. Veist, ég er alveg, það er ekkit eitthvað, ég er ekki 100% heilagur í þessu. Nei. En ég reyna að gera þetta allavega, allavega virka það. 86. 86 og með það ótrúlega erfitt fyrst. Mm. Bara ég er svo mikill nastlari. Þú veist, mér finnst geggja bara að vakna á nóttunni Nei. Og fá mér að borða, skilur við. Og það er líka ástæðan fyrir að ég segi, sko, veist, ég, það var þessum ekki, hérna, bull ef ég var eitthvað að segja að ég var að kljást við auka kíló, skilur við. Ég, hérna, það er ekki staðrind. En ég, veist, ég samt alveg svona, er þeim stað núna, ég gæti alveg séð fyrir mér að missa smá af mér. En ertu að tala um að þú hafi verið að vakna á nóttunni til þess að nasta? Já, ekki allar nætur. Hérna... Ertu ekki að tala um eitthvað svona réttan fyrir upp í rúm eða bara leið og vaknaðir? Ertu að tala um að þú vaknaði á nóttunni og fóttur á mjöldhús? Ég er, úst, það líður eiginlega ekki dagar sem ég bor ekki nammi. Bara, ég bor nammi eiginlega alltaf, minnst það geggjað. Ég er sem ekki nammi grís og ég er algjört, hérna, sweet tooth. En ég held ég borði samt svona, þú veist, tiltölulega holt, þú veist, þegar ég er að borða mat, skilur, ég er ekkit alltaf í pizza og burger, sko en ekki talaði út úr spurningunni, varst að vakna bara á nóttunni já, og fara fram að já, ég var að gera það, sko og hérna, þá var ég kannski, þetta var ekkit ég var kannski ekki með vekjaraklöku í gangi til þess að vakna á borða en það var svona ég vaknaði náði ekki alveg að sofna og þá, þú veist bara borðaði mig í svefn ekki, ég tengi ekki, sko nei, þú tengir ekki, ég bara aldrei borðað á nóttunni. Eða, nei, veist, vakna, já, nei. Það er eitthvað geggja við það, sko. Og líka, þú veist, það sem að mér er svo gott eftir ég byrja að fasta, að það er þetta skrýtna sem að margir kannast við. En maður fer geðvegt svangur að sofa, þá vakna maður mega, hérna, ef að fer geð sattur að sofa, þá vaknar ekki þetta svangur. Já. Og sem ég hef enga útskýringu á. Af því ég er ekki næringafræðingur og skilja ekki. En þetta vandamál svona, þegar ég náði að temja mér að borða ekki kvöldin og borða ekki mótnana, þá hefur mér lið aðeins betur. Svona... Og er það búið að virka fyrir? Er það búin að skafa að því? Já, var það ekki búin að... Jó, eða þú veist, líka bara til að, þú veist, bara líða betur. Hérna, líða betur og vera ekki þungur í maðanum og svona. Hérna, já, þetta er búið að virka. Hvað ert þú ert vegetarian eða ekki? Ég var vegetarian. Ég er á, sko... Stefnan er aftur heim í vegetarium að hérna, ég fjall þarna harkalega talið svo alkoholisti sko, ég bara fjall og búin að vera að vinna í mínum málum í eitthvað tíma en fórst þetta á var... fyllir í þau fjallst, fórst á steikhús nei, jú þetta var svona daldið þannig að ég tek sem sagt 8 mánuði bara alveg kjötlis hérna, kjötlis ekki vegan samt en kjötlaus og kona mín, hérna, Jóhanna hún er búin að vera græmmetið þetta lengur en ég og síðan byrjuðum við bara, veist, að borða bara græmmetið heima og síðan byrjuðum við bara að skipta út kjöti mér fannst það ekkert mál og það er ekkert mál það er ótrúlega létt að vera græmmetið þetta það er aðeins meira mál að vera vegan hérna síðan bara kemur upp svo stað að ég fer að pæla að opna hamborgarastað og ég er í smakki, nei, ég fell ekki fyrst á ég fell fyrst á jólunum þá var ég hérna Gunni maðurinn og mömmu hann sko þetta heitir fangelsis samlokan og hérna þetta er bara eitthvað svona trend á hans heimili búið að vera síðan hann var krakki þá stóð á jólunum nei, þetta er á jóladag á því og þá er þess að tekin afgangurinn af öllu hérna já kristallmaður, what a thing
það var tekin afgangurinn af öllu af öllum hérna allri villibráðinni og það bara soði í pott með hérna brúnni sósu og síðan það bara brauð bara baguett bara kss, í tvennt í samloku síðan þetta sett inn í ofninn og ég bara veist, ég gat ekki sleppt að borða þetta. Okay. Veist, þetta hljóma þetta bara þetta bara svona vangið gott. Okay. Og ég fjall hana og síðan fór ég eitthvað svona eins að fykta áfram. Fór aðeins að fykta við að borða og síðan þegar ég ákveða að opna hagavagnin með fleira fólki þá þá fer ég í smakk og þá var ekki allt snúið. Og þá veist, að því ég var fallin og þetta bara bókstælega eins og í alvöru talað einhver sem búin að vera bara edru í 10 ár skilur sem eitthvað að ég fæ mér eitt bjór. Æ, finnst ég hvað sem ég búin að fá um bjór, það spreyðum. Já, það var ekki nástað, þú ert ekki haldan ennum stríki lengur. Hérna, nei, og hérna, og þá fór ég bara eitthvað svona, þú veist, fekk mér hakkuspagetti og fekk mér pulsuna sem ég ofna að kreifa í 8 mánuði. Bara heiðarlega? Já, bara heiðal, bara bæris bestu, bara, bara ein með öllu og allar bakinn, sko. Já, ég skil það. Hérna, já, þannig að þú ert fallin kjöt þetta og hérna... Fallin græmið þetta. Já. Og, forfallin kjöt þetta. En ég þú veist, eins og ég segi, leiðin aftur heim og það mun koma að því. Ekki spurning. Takk, ég get ekki sett vöru. Gauti fyrir að koma að ég spjöld. Já, takk. Ég get ekki sett vöru sem ég hef ekki smakað. Nei, auðvitað ekki, það mikir engarsins. Það væri fárældi eitthvað, ég hef að þetta besti hamburgar í bænum. Bara, er það? Já, ég held það, sko. Fólk hefur sagt það. En þú er búin að rappa mjög lengi. Já, heldur betur. Vá. Wow. Bara, veist, ekki 8 mánuði, sko. Nei. Og ekki 8 ár heldur. Nei. Heldur 16 ár. Já, einmitt. Það er mjög 16. lengi. Sérstaklega fyrir senuna eins og hún er í dag. Þú hefur séð tímana tvenna. Gauti, ég gauti hef þeir. Bara, þú veist, ég alveg er talað að ég hef búin að sjá bara ísöld og, og síðan bara eitthvað þegar einn fram að deyna. Og nú er jöklaðin að brána. Nú er jöklaðin að brána aftur. Þetta er, hérna, þetta er að fara heilmikinn hring. Nei, ég byrja að semja músík þegar ég svona 10 ára. Ert þú að tala að skrifa texta eða að semja? Já, nei, þá var ég, sko, byrja ég að semja texta og pappi átti hljóðver á samt fleirum sem hét Studio Gnýr og þegar voru pappa helgar þá var maður aldrei að fara í stúdjói líka með honum og það var algjörst þeng. Man fannst að gegja, sko. Og þar var maður bara, veist, fyrkt í trómusettum og fyrkt í gíturum og ég hafði aldrei heyrt, veist, ég hafði aldrei heyrt rapmúsík einhverstaðar, en ég aldrei spáði henni. Fyrir en það kemur band í stúdíó til pappa og þetta er 99, nei, vá, örgulega fyrr, 97, eitthvað þannig. Og þá kemur band í stúdíó til pappa sem er svona smá leftovers, af bandi sem heitir Subterranean. Íslenskt eða? Já, íslenskt og þetta er meðal annars sko Gnúsi Jones sem er sinni Ambadama í dag og Anthony var hana, Cell 7 var í þessum bandi, Addi Intro sem er bara Addi Intro, Intro Beats. En þetta voru alveg einhverju dudes. Já, fullt að einhverju liði og fyrir mér, þú veist, ég var svo og Lille, sko, ég var algjör Lille og þegar þetta lið kemur inn og ég man bara þegar ég byrja að heyra, þú veist rap beat í fyrsta sinn að, þú veist, ég var búin að hlusta fullt á músík, en þarna var ég bara, ok þetta er bara komið, þú veist þetta er geggja, sko og það var eitthvað í grúfinu það var eitthvað við, þú veist, hafi pottið alveg, þú veist, verið eitthvað við ímyndina á þessum cool gaurum sem voru að koma veist, í stúdíó til pappa, skilur og hérna sem voru þá bara úlingar skilur hérna, samt eldri, það er viktig því sko já, eldri og hérna og voru samt, veistu, voru ekki þetta næs við mig, ég man svo mikið eftir í hvað voru, þetta var ekki bara heyrðu krakkaskíturinn í stúdjónu skilur út með hann, hérna það var svona, veistu, ég fekk að vera sita við mixerborðið og ít og takkan sem að tala svona í gegnum og ég man svo vel eftir sko. Já, Þórun Antoníu var að syngja þess að bakrættir, þá var hún krakkaskítur, skilur við. Já, ok. Eftir time, og hún er að syngja inn á þessu bakrættir inn á þessu plötu og ég man, pappi segir mér sko að það hefur verið momenta sem ég ítti á takkan og sagði, þetta er fucking glatað, ég sagði ekki fucking, en ég sagði, þetta er glatað, takk aftur. Og hérna, þetta var svona
fyrsta gaggrínu mín sko sem tónlistamaður en síðan einhvern veginn út frá þessu þá þá fer ég að skrifa texta og fyrstu textan bara dót sem ég á ekki til neistar síðan var það einhvern tíma þegar ég var bara veikur heima í flúðasölinu þegar ég aðeins eldri sem ég skrifa texta sem heitir Reykjavík og hvað ertu gamall? Þannig ég 11-12 ára okay. Þetta 2001-2002 og ég byrja svona fyrst eitthvað svona fikar mig áfram bara á skólaskemmtunum þú veist, ég er að spila það ræðukeppni og ég fæði taka lag í hálfleik Rapp þá eða? Já, ah, rapp okay. Þú varst alveg orðin rappari? Já, ég var, nei, ég var eiginlega ekki orðin rappari þetta var, ég var svona meira við að fykta veist, ég var að fykta við að rappa okay. Þetta var hérna já, ég var fykta við að rappa og var einhvern veginn, þú veist var alltaf með hennan texta Reykjavík textan sko og alltaf rappa hann yfir mismunandi beat bara sem ég fann annarkvort á netinu eða það var forrið sem heit Hip-Hop EJ þá raða þær bara saman einhver svona lúpum af dóti og hérna og síðan var það ekki fyrir sko það var, ég manum mitt eftir, það var ræðukeppni í skólanum og þannig ég í hvað, 8. bekk og þá hitti ég strák sem heit Siggi Bahama sem var líku breiðaltinu en hérna kom annars staðar að og hann var eitthvað höst, að reyna með einhver stelpur í seljaskóla og hérna og þá segja þær eitthvað og hann svona beatboxari væntanlega einhver jafnaldri þetta var ekki einhver þrítugur maður sem var hann var ekki þrítugur, hann var svona aðeins eldri skilur, okay. Svona, eitthvað, þreymur árum eldri skilur, eitthvað svona tæp upp dæmi og þessa stelpur voru í tíndabæk það var ekki eitthvað nei, ég veitir bara það var ekki eitthvað creepy dæmi og hérna allavega þær eru eitthvað svona, herra þessi gaur að rappa við erum eitthvað, neðu getur að rappa maður hann er, jú, hvað þú rappaði fyrir mig og hann tók beatbox og ég rappaði fyrir hann og þetta var hræðilegt sko hérna, þó að meiri sér standartin hafi verið öðruvísi þarna en hann fer með mig sagt, og er eitthvað, herra, ég ætla kynnaði fyrir pródusurum og fer með mig og þá hitti ég strák sem heitir Einar og ég hitti annan strák sem heitir Steppi kallaði sig Messias þá, kallaði sig Steve Sampling í dag og við fórum að gera þú veist, fórum að gera músík og ég tók þátt í rýmnaflæði og ég man eftir það er svona fyrsta momenti sem ég stend fyrir framan þú veist, 300 manns að þetta var alveg freka vinsæl keppni hérna, stend fyrir framan 300 manns og það er bara veist, þá fann ég mig veist, þarna vissi ég, veist, ég vissi alltaf bara þetta er það sem ég vil gera Varst ekki yngsti keppandi í rýmnaflæði þá, þannig tíma? 12 ára gamall? Nei, sko, það voru fleiri hérna veist, ég í 8. bekk það alveg fleiri, veist, eins og Þura Stína var að keppa sama ár og ég Fyndi, Steindi Junior tók líka þátt sama ár og ég og hérna, það voru alveg fleiri mínum aldri ég var alls ekki yngstur, en ég var reglega minnstur Já, ok. Það var Lilli ég var Lilli, sko, alltaf er lítill en þarna, sko, þessi upptaka til, og hún meira sem þá veist, getur fór á YouTube og það bara skrifar MC, þú veist, M og séum C, ekki eins og ég skrifa MC MC Gauti og lægi heitir að einhverjum ástæðum reykja eitthvað ljóti drjólin ég veit ekki alveg og hét það á einhverju geislandi sko allt sko en, og það, og getur bara heyrt og þú getur hlusta á þetta, þannig að hræðilegt lag og einhvern veginn mín fyrsta reynsla live en þarna getur þú samt einhvern veginn veist, það var geðug stemming í salnum og fólk var að öskra, þú veist Gaut, MC, Gaut og ég var leið, fuck já, þetta til í þetta maður eitthvað, og ég ennþá til í þetta það er svona og þú varst alveg aðteklisjúkur á þessum tíma og... ég var nefnilega svo mikið aðteklisjúkur fyrir og veist, oft var það veist, ég var alveg ég vil alveg meina að ég hafi verið alveg skemmtileg krakki, en samt líka alveg óþólandi já, mikið á skólastyrunum já, mjög mikið já. Og samt aldrei sko samt aldrei vondur veist, ekki svona veist, ég var meira svona með það svona gaman veist, ég var bara prakkari já, prakkari er orðið sko. Prakkari aldrei gekk hann glæpaveg en götuna meðfram honum hérna, er dæmið hérna, nei, við komum okkur oft í einhver svona vandræði og mér varst gaman að tala hátt og þú veist standa upp á borði eða það hentaði, þú veist þannig að
en þarna loksins fann úst, öll þessi orka sem ég var að innbyrða þurfti að komast einhvern veginn út og ég fattaði að loksins þegar ég fór upp á svið að þetta væri úst, önnur leið bara til að expressa það Ég heyrði að þú hafi verið með slatta af textabókum og, og hérna, búin að skrifa niður slatta textum fyrir lög inn í herbergi hjá þér á, á úlingsárum og æskuárum Já, vá, alveg helling sko og hérna, alveg endalust Varstu bara hvað reyna, þú veistu, var þetta bara svona Varstu reyna tjáði í gegnum þetta eða var þetta bara, þú var reyna að búa til cool rapplag eða Með þetta byrjaði sko, með þess að bara fyrsti texti minn sem að hérna sem ég segi bara fyrsti textin sem er hann að Reykjavík og hann er strax sko hann er ekki djúpur en það er þú veist, það er samt alveg svona politist statement í honum sem er eitthvað hérna veist, sem, og þetta er alveg svona gjössamlega bara fullt af villum að hérna, ég er eitthvað svona Davíð Oddsson, eitthvað, akkur gefur okkur ekki pening fyrir skateparki, eitthvað svona hérna type of time og eitthvað, ef þú heyrir ork hlöftu niður á Ingolstorg og veist, var strax svona reiður og síðan manni, þú veist, laga nummer 2 og 3 það var strax eitthvað svona þú veist, þá var ég að tala kennara mellu eitthvað, veist, með hræðilegt sko ég byrðist afsökunar í dag á hérna á hvað, hvernig ég kom fram við kennarana í seljarskóla en ég var eitthvað svona ég var daldið það var einhver smá reiði, sko og hérna, veist, rappi er svona fyrir mína kynslóð að því ég fekk ekki taka þátt í punk kynslóðinni þá er rappið aldrei pönkið þetta er svona röddin þú getur skrifa rosalega mikið magn af texta í rapplag á meðan þetta er allur gangur á því en svona venjulegt dægurlag er vanlega miklu styttra þá er þú veist, viðlag og einhver endurtekning kannski fjóra línur á meðan þú ert sko svona venjulega formati og sérstaklega þá var þrisasinnum 16 það var 16 línur eða 16 bars og ein lína er bara þú veist eins og ef ég tek bara strákarnir lagi sem dæmi, taugatrekkjandi tími, taugar og taugar, þannig er þetta komið með veist, eitt bar og sen er þetta með þetta 16 og sen þrýr og við lágum milli og hérna hann er rosalega mikið magn af dóti sem hann gast komið fyrir og þetta fór í allar áttir sko og hérna Varst að lifa líka pönkinu svolítið svona utan rapsins eða? Maður getur ekki verið pönkari bara í einhverjum lögum það maður ekki líka svona svolítið að Já, það er ekki að vera vesinn á mann ég segi ekki vesinn en hérna prakkari það er gaman að prakkarast ég sá held ég hvort það var í monitor í hérna í gamla daga sem Jón Jónsson var að ritstýra já fórum daga þá varst að sína Julius tattooið sem varst með að raskinni já ok hvernig Ég heyrði að þú hefur selt það tattu ódýrt ég selt Julius tattu um þær Ég, hérna Já, ég ætla að byrja að flúra mér fyrir ekkar ungur og byrja, þú veist, í fyrsta flúri sem ég fæ mér er kross á bringura sem að, og ég byrja að fara til pappa og ég er örglega 14 ára þegar ég 14 ára 15 wow. og ég fyrir til pappa og hann segir bara ekki Jens, bara glimt og það með sárna svo að því pappa þú veist, á einhverjum, hann reyndi að þver tekur fyrir þetta, sko, hann veist, þegar ég alveg stöp að segir hann við mig að hann hafi verið pönkari já. Ég var alveg, hvernig getur þessi pönkari verið að banna mér að flúra mig, eitthvað fárlega, þannig fótið mömmu og hún sagði já Við svörtum kross á bringunum bara Já, veist, þetta er ekki eitthvað svona, veist, þetta var ekki meint sem eitthvað svartur öfuðu kross á bringunum, okay. þetta var meira svona þú veist, ég actually, sko við skulum kannski fara yfir á þetta Og það kemur alveg gjössamlega sprottið upp frá sjálfu mér af því það er engin, það er ekki mikið trú í fjölskyldinu. Mamma og pappi hvoru trúið og ég held þetta hafi verið bara svona ég veit ekki, vorum tveir í þessu sko, ég og Ernir skori hérna, vinur minn og vorum alveg sko, fermdum okkur og fórum alveg oft í kirkju sko, á sundum en ég held líka að vera því okkur fannst Bundok Saint svo svölmynd og maður var eitthvað frekar ruglaði sko En alla, ég flúru mig, set krossina á bringuna með og ég ætla að sína þér að get ég sínt það hérna? Já, já. Ég er með sko alveg fáranlegt flúr, sko. Að það er hérna, þetta þú, hér, sko. Þú ert ekki að sína Julius hérna. Fyrir þá sem er að hlusta. Nei, já. Ég er að sína gemveru sem ég er með, svona træpal gemveru sem ég er með að maðanum. Þetta er flúr nr. 2. Þetta er sko,
Hólan á Akureyri var, var svona það var gömul skeitbúð og ég var sko svona, ég var rappari en ég var jafn mikið hjólabrættakur sko. Ég var líf mitt snerist að vera, vera hjólabrætti líka. Og trúbúði. Og trúbúði. Nei, ég var nú ekki mikið trúbúðinu sko. Maður var meira bara að horfa á Bundok Saints og, og fara í messu og, og, og reykja síðan fyrir þetta kirkjunum. Okay, reina að fá tattuð í gegn. En síðan var þetta, ég var vorum, Július vinnum minn var að flúra sig. Og hann var eitthvað, hvað, og situr inn að þú veist, Július á rassinaður. Og ég var alveg, já maður, það, þú veist, hvað fæði fyrir það? Hann bara, hvað segir hann, tvær slæsir og pítsu og kók? Og ég bara, sult, eitthvað, þannig að ég með basically að stendur Július á rassinaður með mér af því að ég elska pítsu og kók. Þannig að það var ekkit, ekkit meira það, ég man samt þegar að flúrarinn hringdi í mömmu og var alveg, þú, hæ, eitthvað, sonurinn hérna í flúri, bara já, já, já þú veist alveg hvað hann er að fara að fá sér og nei, hann er, hvað, hann er að fá sér Július á rassinn og hann, úst, mamma var bara eftir, hann mun finna leið sem, hann finnur hvað sem er leið hún var alltaf til í þetta já, já, þú veist trúðu mér það var massífur ægi á heimilinu og hérna og já, og mamma og pappa margt að þakka eða bara allt að þakka hvernig hvernig komið fyrir manni en hérna En hún var samt alveg opin fyrir því að ef mér langaði í ef þetta var, þetta var ekki eins og ég var eitthvað herðu, má ég, viltu kaupa fyrir mig síkó eða, má ég fara að drekka hún er alltaf tekið fyrir það en þetta var eitthvað neginn bara líka með minn og, og þegar ég var komin með eitthvað svona x aldur og vit til að hugsa fyrir hvað ég væri til að vera með á líkamanum þá var hún svona, en hún spurði samt alltaf bara, ertu alveg viss? Að því að síðan, kom í ljósmörgum og setni, ég var alls ekki viss. En, já, þannig hún er verið frekar opin á það. Mér finnst það bara gaman. Og ég ætla að reyna að vera með svona opið hugafar líka gagnvart stelpunum mínum. Get. Eitt daginn, auðvitað, þú veist, sem veit ég hvernig, ég myndi ekki, og Stella myndi núna vilja bara fá sér face tat, skilur, þegar hún væri á 7 ára, og hún væri, pabbi, ég veit alveg hvað ég vil, þá væri ég samt alveg bara, herri, þú veist ekki hvað vilt. Hættu svo, veist ekki neitt, sko, veist ekki það ennþá. En síðan er, síðan fara hlutinir ekki að gerast fyrir þig, eða ekki? Þú ferð að svona gefa eitthvað út og setja nafnið MC Gauti fram. Já, það er... Sem er inspirað MC Yellow, eða hvað? Nei, held að MC Yellow komið hann að... komið eftir á sko okay. En MC er náttúrulega er svona þekkt dæmi bara menn kölluðu sig MC hitt og þetta sem er sko hérna á Íslandi líka já líka á Íslandi ég man ekki veist, í fljótu bræði samt eftir einhverjum MC en þetta er þú veist Master of Ceremony eða, og líka Mic Controller var líka annað en ég notaði þetta nafn alveg til að byrja með og alveg framan af og ég í hljómsveitum sko ég hérna fyrst ég að gera bara eitthvað lög og, og ég ekkert byrjað að taka svona eitt alvarlega veist, og ég ekkert eitthvað farin að koma fram nema bara að tróða mér inn í þú veist samfés og eitthvað neginn þú veist spila á skólaskemmtunum og þetta var ekkert meira það kannski ferðast upp í Árbæ, spila í félagsmyndstöðun þar svo leist ótt síðan byrja ég hljómsveit sem heitir Skábræður og það var Jóhann Dagur Þorleifsson sem að Jói Withnú ofvirkni MC og þannig er annar MC og við vorum saman hljómsveitin Skábræður sem að var lifandi alveg 2 ára eða eitthvað og gáði mér svo út plötu sem heitir Ekki treysta vinum þínum sem að kom út í 200 eintökum í Smass gett Og, veist, og það, veist, þegar við vorum að selja 50 eintök þá, skilur, það var geggjað. Og hérna, þarna vorum við farin að spila hans meira. Farnir að, hérna, ég manu við vorum farnir að koma svona fram á, þú veist, fram á okkur börum, svona hér og þar. Fengum að spila okkur svona hip-hop kvöldum á miðvikudöfum á okkur doti. Og, þú veist, í norðu kjallarannum í MH og fleiri stöðum. Og... þannig er þetta að fara svona stefna aðeins í meira í áttina að því að verða eitthvað batteri og hvað er þetta gammal? Þannig er ég, hvað þetta er, 2006 Já, ok
Þannig að Rottweiler er alveg búin að eiga sína já, sko, framkomu. Já, það má eiginlega bara ekki gleyma Rottweiler af því að í kjölfarið á öllu þessu dæmi upp í sko stúdíu hjá pabba þarna í kringum aldamótin sko. Síðan er það eiginlega Rottweiler sem að ítir manni alveg af brúninni, þú veist, maður búin að vera eitthvað svona feimin að semja texta og gera hitt og þetta bla bla bla, síðan þegar Rottweiler sprengjan kemur þá bara, ok, let's do this þannig að þeir gjössamlega veist, það er Rottweiler að þakka bara að við séum að gera þetta í dag að stóra hluta til og að gera þetta á íslensku af því að veist, þeir urðu svo vinsælir, Rottweiler sprengjan 2001-2002 var svakaleg og það byrjuði allir að rappa og þetta er svona ég er smá að upplifa maður smá að upplifa sama dæmið aftur núna, því þetta kemur hann 2001-2002 hvort er vinna rýmnaflæði, nei hérna musiktilunir 2000 held ég síðan kemur bara svona smá lægð og það kemur lægð alveg í heillongan tíma já, og þú ert, þá ert þú sko, já, allan tíman já. Í gegnum þetta allt saman þú tekur þessar báðar hæðir þessi hæð sem er gangi núna og hæðin kringum aldamótin já Mér var svo gaman líka það sem að mér fannst gaman sko, það sem að þetta var svona smá eins og örkinas nóa það var svona syndaflóðið þú veist, þegar vinsældin er fara þá sérðu actually hver hefur áhuga á þessu þá er þetta það eru svo ótrúlega margir sem að voru að rappa með mér at this time sem að hættu bara veist, þegar vinsældina fóru og fólk var ekki jafn mikið að spá í öllu þessu dæmi og það var ekki hæp í gangi þá svona fór bara, þú veist, þessi gaur í að gera sitt og þessi fór að gera þetta og þessi fór í skóla og ég ekki segja að þetta getur verið að gera hluti á sama tíma en þetta fór einhvern veginn já, syndaflóðið þegar hiphop guðin sökkt í landinu og hérna til að losna með allt rastli sem var að myndast. Og hvað hugsað þú þá? Ert þú þá bara, herri, ég ætla bara að vera tónlistamaður? Ég er bara vel syndur og fekk búið í örkina, sko. Nei, ég bara, mér fannst þetta bara gaman, þú veist, þetta var bara mitt og ég, veist, og það, að því ég er ekkit ennþá farin að spá í þessu að breyta sig í atvinnu, þú veist, þetta er alltaf bara, þetta hobby, dæmi og hérna, og þetta er alltaf bara eitthvað svona faktur af manni, veist, þetta var bara mín leið til að fara frí, skilur, var bara að setja sig niður og skrifa texta og síðan að taka upp lögin, allt þetta ferli geggja, hanga með öllum hinum rapgörunum, hanga upp í stúdíó í stemmingi sem var að myndast í kringu það kynnast öðru tónlistafólki og síðan bara rívordi sem var að spila og fá athygli og bara að gaurum fannst þú cool og gælum fannst þú sætur og all, veist, fólk var að fíla músikinu um leið að það fór að gerast þá einhvern veginn var þetta svo geggja rívording En hvað var þá, ef þetta var fríið þannig sé, hver var þá vinna þín? Ég náttúrulega var bara í alls konar vinnum. Ég fór í skóla, fyrir skóla byrja í FB þegar ég bara, veist, er búið með tíndabækin, tók einu önn þar í, ég fór listnám fyrst. Já. Og ég hætti fljótlega eftir, ég man, það fór í taugarnar á mér eitt tími sem er svona ítti mér úr því að fá smá ógjöf því og ekki, veist, ég er ekki setið út á listnám. Skilur, það bara hentaði ekki alveg fyrir mig af því það var, ég man að það var einhver tími og það var hringur upp á töflu og kennarinn segir, hvað sjáu þið? Og þú veist, og fólk var eitthvað svona mér fannst þetta svo pretentious eitthvað, ég sé hringrás lífsins og einhver sagði eitthvað svona, ég sé eilífðina og ég sagði, þetta er fucking hringur skilur, þetta er bara hringur já, guðinn, hvað, ég get alveg fara að skapa og það er auðvitað sem hann var að reyna að gera kennarinn, var að virkja heilan í okkur eitthvað svona til að tala um dót sem við getum ímynd okkur út frá þessu ég hafði bara ekki listrannan þroska að sita þarna einhver þannig ég fór yfir í MK í bakar nei og hérna ég tók einu aðeins, þetta var svona ég ætla að vera bakari að því mér fannst eitthvað heillandi við að bara tjöfst, geta bakað sjálfur og hérna og ég fór í grunn á mig þetta var svona þjónnin bakar og kokkur og svona grunn stíð fyrsta árið fer í það og fatta fljótlega að maður þarf að vakna á morgnana sem bakari Já. Og vinna á kvöldin sem kokkur og mér langaði ekki að vera þjónn þannig að ég veist, beilaði fljótlega út í þessu og fór bara að vinna vann í
alls konar vinnum og var ekkit náði ekkit alveg að tolla kannski í hverju sem gleyma smá, sko, í tíundabökk byrjaði að vinna í smass Það nú alveg henda ágætlega ekki Það var geggja, sko Það var geggja maður Það var svona alltaf frjálst hérna Já, já, þá var bara var alltaf mikið í kringum hjólbrettamenninguna og mátti hlusta á rapp og hátt og skeita inni Það var geggju vinna Allt sem hann langaði að gera Allt sem hann langaði að gera sem úlingur En síðan var ég bara eitthvað flakka á milli maður ég man eftir ég var að vinna í húsasmiðunni og ég var að vinna upp í kók við að fylla á kæla og síðan sko finn ég mig eiginlega því að vinna í Nóland ég var svona aðeins eitthvað svona fykta við hérna, fatabúðir að vinna þar en síðan fann ég mig aldrei í því að vinna á börum Já, ok Á, það var svo gott að drekka Nei, veist Þetta var bara, ég, það var eitthvað svona hendu vinna hún svona hendaði aldrei með með músikinni líka þú veist, maður gæti tekið einhver svona vaktir og það var auðvelt að redda vöktunum og því meira sem byrja alltaf því meira sem ég fyrir að taka músikinn alvarlega þá hérna þú veist, 2011 gef ég út þarna bara ég er að hoppa í svo margt á sama tíma en ég gef út bara ég 2011 og ég meira svo hoppa við tímabil Vá, ég ætla að fá bakka hans Gerða Ég ætla að fá bakka hans að því að sko þegar ég var að tala um að við vorum að spila á sem börum 2006-2007 og síðan það sko að ég spila á Airwaves í fyrsta skipti árið 2007 með Poetrix sem var þá að gera einhverjum músík En hvaða lög áttu þarna? Þarna, já, sko þegar ég gefið skápraður þá upplifi ég fyrsta sinn að eiga hittara Já Og hittari í því formi sem að það hendaði þá mm-hmm. og hittari var bara veist, ég, veist, þú gast ekki mælt views þá af því að það var ekki Það var ekki geggjað það Það var dálítið skemmtilegt veist, auðvitað þægilegt að vera með einhverjum mælistiku en þetta var bara veist, fólk var aðalega senda á milli á MSN og lögum voru að dreifast haldið þannig og síðan var stuðin á huga.is og hippo.is og lægitt fór í svona top 10 þar skilur við og það var lag sem ég gerði sem við stelpan í næsta húsi sem stelpan í næsta húsi hún svo óbúslega og þetta fyrsta sinn sem ég syng einhvern veginn eitthvað svona viðla og gera eitthvað svona catchy hook og fólk fíla þetta og hérna og þetta fjallaði með einhverja píu sem ég var skotin í og dönsku kennara í FB þannig að þetta hefur verið samið á fyrstu önnunni minni hérna, í fjölbröt í Breiðholti og síðan fyrir upp að spila skilur og ég spila á Erfi og þá, ég man hvað mér hans geggja að spila á Erfi þá var ég bara búin að vera að spila aðalega svona félagsmiðstöðum og kannski, þú veist, Norrkjallarunum í MH og eitthvað og þannig að spilaði ég fyrir framan hellingaliði og líka, þú veist, túrista og eitthvað svona ferðamenn og það var eitthvað svona challenging og þannig að ég byrja bara strax geðvegt mikið að spá í live settinu mínu og hérna byrja massíft að spá í í hvert einasta skipti sem ég fór aftur á svið og ég var alltaf sækið að komast aftur á svið af því mér fannst ég ekki fá að vera ég fekk ekki að vera nógu mikið inn á sviðinu og hérna, af því ég fekk bara eitthvað svona geðveika unun að ég að skemmta fólki og meir, bara í einhverju svona ferli var maður bara að leira og finna út bara hvað virkar á krátt, hvað virkar ekki á krátt hvernig áttu að tala við fólk hvað vil ég sjá þegar ég út í sal og hérna og byrjaði einhvern veginn að þróa með mér þetta dæmi sem byrjaði hljómsveit sem heitir 3-2-7 sem að endist í tvö lög og en við spilum samt á Erfus líka hvort það er, já, 2008 og síðan snýjum með bara sóló eftir það og hérna, ég náði ekki einhvern veginn að ég náði ekki að festa mig einhvern veginn með einhverjum öðrum Ég þurfti smá, ég ætla aldrei frekur ég ætla bara að viðkjörna það ég ætla aldrei frekur og hérna samt mikið features á þínum lögum og plötum algjörlega, nei, sko, ég, og alls, sko, MC Gauti er bara frontun af svo miklu þú veist, það er bara toppurinn á ísjakanum sko, og hérna, síðan ertu með alls konar dæmi þú veist, þetta myndi aldrei ganga upp ef ég væri bara einn í liði en ég vil vera leikstjörn skilur, mér finnst gott að svo þetta verði einhvern veginn að mínu dæmi þó svo ég sé að vinna alls konar músík með alls konar fólki þá er límið alltaf
límið alltaf einhvern veginn að fá stjórna ferðinni sjálfur og meiri segja, þú veist, sem gef ég út þarna 2011, gef út fyrstu plötuna mína, sem heitir bara ég og þá ég búin að gefa út tvö lög eitthvað solo sem MC Gauti hún spannar í allar áttir, þú veist, það er svona semi-reggilag á henni, það er rocklag á henni, það er hiphop, það er alveg mega sigursætt R&B-lag á henni en hún helst samt einhvern veginn alveg saman og fekk fína dóma og það var geggja, sko, hann var svona ákveðin viðurkenning að gefa út eitthvað sjálfur. Hversu mikið, hvernig var landslæðið 2011, úst, var fólk bara að bíða eftir næsta hiphop stöfi það er svolítið brenglu sín á það í dag ég veit ekki hvort þú sammála með það það er allir bara að bíða eftir næsta plötu eða næsta lagi frá öllum þessum vinsalegu hiphop það var eiginlega bara engin að bíða eftir neinu og þú ert sko með features á þessari plötu og það mynda að renna yfir þetta sem er sko Berntsen, Rosa, Blas Rocka, Frikki Dór, Dabbi T, Gnúsi Jones, Ljósvaki og Autotune. Ja, þetta er ruggla, ég elska Autotune sé featured artist af því þetta er bara við erum að tala Autotune yfir höfuð sko. Nei, það stóð bara feat Autotune. Já, sko, ég fyndi með Autotune þarna var þetta ekkit, þú veist fólk hataði smá autotune hana. Já, já, ok. Og hérna, en já, þetta er svakalegu listi af liði og þarna að ég og ennþanda í dag elska Berntsen, bara minnst hann snild. Oh. Rosa í Sometime finnst mér að vera með bara eina fallegustu rödd á Íslandi. Dabbi T, hérna, var alltaf að vinna með mér í 3-2-7 og Gnúsi Jones líka og skemmtileg tenging við að Gnúsi Jones er svona einn af þessum fyrstu gaurum sem ítti mér á staði að gera músík. Leifur Ljósvaki var að gera geðvika tónlistana. Ég reyndar ekki að checka neitt á Dóttunas nýlega en pottet að gera eitthvað næs. Og síðan eru, þú veist, pródusörunir baku plötuna sem eru sko Red Lights, sem er Jói og Ingi, sem ég er ennþá að starfa með í dag. Já, þeir hafa líka að halda sér svolítið lengi. Já, við. Heldur betur. Alveg bara örglega bara svipu reiki og ég er að byrja þá eru þeir að byrja að gera sitt en hérna með autotune mér finnst þetta svo fyndi ég man eftir þegar ég fekk neikvaða gaggrinni í fyrsta sinn svona í alvörni neikvaða gaggrinni sem ég fyndi að þessi menn eru vinir mínir í dag að þegar ég er að gefa út bara ég þá náttúrulega fer ég og er að reyna að tróða mér allstaðar inn í útvarpið og það er náttúrulega ekki sama format ég gaf út geisladisk Gamestead gaf hann út YouTube komið en það sem ekki notað á sama hátt á í dag þannig að þetta var ennþá bara kaupa diskin type of time og senda lög á milli skilur. Og ég man eftir í að ég fæ viðtal hjá Harmageddon og þeir spila singulu minn sem heitir bara ég sem að minnst ennþá geggja lag og það er alveg geðveikt autotunað og hérna og ég meina fólk skilur ekki autotune ennþá í dag að þegar fólk er eitthvað, já, hann er bara að raun að laga hann kann ekki að syngja hann að laga rödd nei, þetta er eins og gítarpetall skilur við, þetta er sound þetta er hérna þetta er dót sem við erum að nota til þess að skapa soundscape sem að bara hendar fyrir þetta og maður einhvern veginn fílar það fólk verður svo romantist með þetta, þú veist að það er svo margir sem bara vilja sjá einhvern gæja með einhverja geðveika rattbeitingu og eitthvað svona, og það er náttúrulega geggjað. Þú veist, það er eiginlega bara magnað. Já. En það er svo rangt að halda að autotune sé leið til þess að ná því einhver shortcut að því fyrirbæri. Já, þú veist, þú meiri segja bara þú veist, eins og bara tökum bara flóna sem dæmi. Já. Flóni bara búin að mastera þú veist, hann er búin að mastera autotune. Þú veist, hann er, það er ekki, ég get lofaðir það getur ekki hver sem er, þó svo að manneski getur sungið og væri með eitthvað í sér þá getur engin manneski að fara bara upp í stúdjó og gert það sem Flón er að gera bara að því honum með autotune þannig að þetta er sama og margir er eitthvað þetta er allt búið til í tölvu já, það er bókstæðlega allt í fucking heiminum búið til í tölvu í dag þú getur ekki verið bara þessi ljósmynd, hún var unnin í tölvu eitthvað og það er eitthvað þessi gamli hugsunarháttur að það verða að vera hljóðfæri inn í dóti til þess að geta virkað
og hérna ég held að fólk vilji bara sjá svolítið svona stærri barrier inn í ákveðin bransa þú veist eins og fyrir þig að vera þarna inn í stúdíó eða fólk var að koma í stúdíó og það vera eitt á rekk og einhverju takkar og svona þú veist það miklu erfiðar að komast inn í þetta og menn voru bara punga út einhverjum tíðusköllum til þess að fá að taka upp í smástund sko. Þetta var bara bókstælega það var ekkit grín back in days bara að fá pláss og fara í almennilega græjur og veist, ég var til dæmis bara heppin að ná að taka upp svona af því mm-hmm. síðan var bara meiri hlutin af rappi var tekin upp bara í krappi gæðum á einhverjum lappa í einhverju stólnu forriti veist, með einhverjum tíuskronamæk og það sándaði allt mjög illa á þessum tíma en með þetta harmagetan dæmi að við pældi ég ekki að skrifa nér á blaðið og samt ég að muna Já, vel gert. Ætli. Já, reyndar off-air en þú ert sem sagt með hérna bók Já, var off-air. Já, ég með stílabók með mér sem ég ætla að nota Til þess að berjast við aðteklisprestinn en þú glimtir pennan Heru, harmagetur Ég fæ viðtalið þeim og veist, ég fatt ekki eftir time hvað þeir eru að gera skilur. Þeir á hérna, guðu feður rocksins eitthvað er samt bara að spila krít og eitthvað rastl og þeir spila sem sagt spila lagið mitt með þeir fyrst taka viðtalið um mig og er eitthvað svona er þetta aldrei kalt henni með allt og spila síðan lagið og drulla síðan yfir það sko. Með því settinu? Já, þeir svona gera það eins og þeir gera það best veist, þeir láta mig drulla yfir. Já, æ veistu hvað er að tala? Þeir taka eitthvað og ég meina ég pretty young þannig ennþá og hérna það má ekki gleyma einu við vorum ekki með neina gætlæna til þess að gefa út músík í dag getur hort aðeins aftur og ég ekki að segja að ég ekki að fara að taka kredit fyrir fólk sem að gefa út músík í dag eða rapmusík en við vorum daldi mikið að stíga blint út í bylinn og sérstaklega Rottvalir var með sitt dæmi og ruddu braut fyrir einhverju en síðan þegar við komum inn með aðeins svona poppara hiphop og þetta er að sama tíma og Frikkidóra gefa út sitt fyrsta Úlfur, sko, í raun og veru er miklu vinsæll en ég er ekki orðin eitt vinsæll hana, mm-hmm. ennþá, ég bara svona fólk veit alveg hver ég er að því ég búin að vera að tróða með aldrei mikið fyrir í sviðsljófsli Sýttu því? Hérna, og Úlfur gefa út sína fyrstu plötu og gefa út lagi þarna ég er farin Já. Sem að verður alveg massífur hittari og það rötti alveg hellingsbraut fyrir okkur að fá spilin í útvarpi af því að það var bara rosalega erfitt og hérna fólk vildi eiginlega ekkit með rap hafa og íslenskt rap var eiginlega bara svona eitthvað, dæmi og ótrúlega fyndið því að Úlfur verða rosalega vinsælir með lagi sem að er síðan ekkit eins og restin af dótinu þeirra en þeir reyðja samt braut bara fyrir sjálfu sér sko með það dæmi, ég man ekki hvert ég var að fara með pointið, ég hérna Við erum bara að fara í stöðuna og hvernig það var og hvernig landslæði var þarna og hvernig fólk var að taka í að þú er að gefa út rapp og þetta var ekki einhvern vinsælt á sko. Já, þetta var ekki nóg vinsælt en síðan var það, þú veist, senan sem verður til á þessum tíma sem að er, úst, og ég vil kalla þetta seinni bylgjuna, sko, sem að kemur og það er Úlfur og það er ég Erpur blóar upp sem sóloartisti Já. Á þessum tíma og, hérna, og við erum að tala um hann rosalega vinsæll og hérna og náttúrulega kemur inn með hann að kópa banaplötuna í kjölfar þess að hann gaf út Viltu dykk og hann gefur út hérna, kærum yndi gang með Henrik Bíring og gera eitthvað lög með Frikkadór og alls konar svona dót sem er gangi Gísli Pálmi byrjar að gefa út sín fyrstu lög sem er svona og það er ótrúlega fyndið því að úrstu að horfa svo sikkur að sinna úrstu að horfa Úlf sem er svona sem er eitt, en síðan þetta horfa til með þessu gíslapálma sem að var með svo nýtt og ferst dæmi að fólk held að vera grínast Já, já bara... ég horfði á þetta og ég bara ég náttúrulega engan veginn inn í rapsinu hef aldrei verið, en ég horfði á þetta og ég bara, þannig er einhver grínist í mættu Ég veit það, og þetta var aldrei mikið og ég þurfti að svara aldrei fyrir því við gísli erum sko búin að vera vinnir síðan við vorum ungir og hérna og ég var mikið að lenda í að fólk var eitthvað er hann bara að spila upp eitthvað karakter er hann grínja, hvað í gangi maður alveg, ég heldur þau eru bara að heita gísla sko. bara, ég heldur þau eru að hérna og vissulega er hann að keira upp eitthvað karakter að hluta til, en gísla var þannig að búin að gera músíku í mörg ár og þú veist, þegar ég er að gera skápraður
þá Gísli byrjar að gera beats og texta en Gísli var bara smart about it at the time, hann bara ákvað hann var ekki tilbúin hann var ekki tilbúin að gefa út hérna, og beið einhvern veginn þannig að hann gaf út hérna, set me í gang það fyrsta? Ég minni það, eða ekki? Já, getur sem var geggja sko bera ofan, veist, bara með keðjur fyrsta svona gangstarappi á Íslandi að mínum mati sko, fólk segir núna op, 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 en hvað með Móra? Eitthvað, veist ég veit ekki veist, er, nei, bara út á moppu atriðinu sko. Ég vil ekki fara meira í það sko, því að ég bara vil ekki bara ég vil mesta, ekki eiga sko. Það við viljum ekki, veist, við viljum ekki að vera annars svona moppu eins og þetta sko, í podcastinu hérna sko. Það engi moppa nálægt eitt líka sem við fórum yfir sem ég verð að nefna við þig út að ég var eitthvað svona að renna upp plötunnar og checka á hlutum fyrir já, þetta viðtal og ég er náttúrulega alveg rétt vídeoð að gauta það sem hann fyrir ídolið já, vá maður vá, hvernig gastu glimt, ekki glimt það hver það nei, en ég samt sko, ég hugsaði já, ég ætla að kíkja það og hlæja hans aðeins aftur ok, og þú veist Alla, þú kemur ekki verst út úr þessu vídeo heldur er það Sim og Jói sem byrja með eitthvað svona intro að rappa sem er ekki og Einar borða líka já, já, þetta, já, fórum ekki vel en það sem kemur eftir atriðið þitt já. Er svolítið geggjað og það er hérna þegar Bubbi segir bara þetta er ekki heima í svona keppni en ég segi guðunabænum ekki hætta við þurfum á svona fólk eins og þér að halda já, ég veit það, og þetta er úst, meðast þetta geggjað og úst, ég man alveg vel eftir þegar ég tók þátt og hérna Og ég raun og verið að var ég sko að fylgja vinkonu minni í pröfur og síðan kemur þetta upp eitthvað svona, veist, ég er bara að vera að geta háværa göngunum og rappa. Mm. Bara, eitthvað, veist, ég var bara að vera ég þarna. Smá að vona einhver myndi beðið að fara í pröfur? 100%, ah. Alveg bara 100% og ég hérna, og já, já, ég ætla bara að viðkjöna það, maður svona vald á seeking attention og hérna, og síðan var ég beðið að fara í pröfur að því að búinu verið að háværa og Það mér svo geggja að horfa þetta. Ég þarna í einhver svona flaujelsjakka. Ég með nonnabúðarbindi, svona deadbindi. Ég með hann helvitis hatt sem ég var með í mörg ár, sko. Ég með hann hatt í bara fleiri ár. Ég bólugrafin, ég með teina, það vantar ég með tennurnar. Ég með hann gervitönn, sko, sem að, hérna, svona framtönn sem var mjög áberandi þri okkar ekki. Það vantaði bara í með tennurnar. Og ég að rappa, og þann ég að rappa lagi sem ég var að segja þér frá áðan, sem þarna kennara, kennarastelpulagið. Já. Þarna, mann hvað mamma barist fyrir fyrst að kenna mig fyrst að tala, segðu mamma, segðu pappin, segðu bara kúkú, pappa. En orðin tókum mig til skólastjórans, ég fekk að kynnast því, þú ert rekin út í tíma og þú reynir að svara fyrir því. Skilur, hann strax farin í eitthvað svona... ég er reyður rungum maður fóðum með þetta þangað og þetta er svo finn ok, check it out check að þessu Sigga Beintins segir nei að förum fyrst þér Einar Bárða er eitthvað að grínast segir eitthvað fermingin Bubbi Morten segir þennan fallega hlut sem við bara misgeggja sko. Segir Guðanabænum ekki hætta og auðvitað átt ekki heimisar keppni þessi keppni ánallt ekki fyrsta lagi ekki heiman ennsta sko En síðan erum við með Pál Óskar Palla King bara besti ykkur í heimi Já, hann segi, til líka fögur um orðum minni Hann segi samt, þú veist ég veit ekki hvort þetta hendir þú ættir að vera í leiklist Já. Og Sigga Beintin segi bara nei Búm, 10 árum setna Júluvennir MC Gauta, Sigga Beintin Pál Óskar, Birnir Árungar, ég veit ekki mennst eitthvað svo komist af standana fyrir framan Ég segi ekki ædoli mín, en gjössamlega fólk sem ég voru að fylgjast með í fjölmiðlum og hérna... Fólk sem hafði vigt bara í samfélaginu og tónlistabransanum. Og fólk sem ég lít upp til og lít ennþá upp til. Og, hérna, og þetta kennir mann það að gjössamlega gefa fólki séns, skilur. Og, hérna, og ég reyna að gera þetta meira þess að ennþanda í dag. Ef ég fæ e-mail með textum eða e-mail með lagi og eitthvað. Og ég reyni eftir... mesta megni að svara öllu þessu dóti auðvitað hefur maður svona mikinn tíma til þess að fara dítela í allt svona dót en mér veist bara nöðsynlegt að fólk viti að þú veist, einhver sé að tjekka á þessu og bara svona uppbyggileg gaggrinni ekki ljúga fólki mér finnst það líka að vera rosalega nöðsynlegt þegar kemur að ég hérna ef einhver sendir á mig eitthvað lag
og ég væri bara, já, þetta bara mjög flott veist, í staðinn fyrir að segja það geti ég sagt kannski mér finnst textin í fyrra versinu allt í lagi en þú ert algjör flugi í viðlaginu og, en þú þarft eitthvað að bæta því þarna veist, áður og ég myndi endurhugsa þessa texta smíða og gera þetta eitthvað svona, veist, uppbyggilega gagnrýni svona þessulega og hérna en já, bara gefa fólki sens og ég ekki að beða fólk að senda mér e-mail ekki dæla með lögum hendi þessu frekar á Messenger það, ég nota það miklu meira já, senda það á Messenger bara á Facebook en Palli segir þarna, þú áttu að fara í leiklistarskólan já var ekki alveg eitthvað svona smá til í því hjá honum það, þú veist, þú ert síðan búin að vera að gefa út helling af tónlistarmyndböndum og tókst þarna iconic viðtal við Gísla Pálma og hefur verið svolítið svona fyrir framan myndavélina Já, algjörlega. Ég, hérna, ég vil meina það að ég sé geggjæður leikari okay. og ég hef aldrei leikið í mér. Þetta er svona að, sem er pottið algjör bull og hérna, ég er svona fastur í haustnum að ef ég er hefst, beðin að taka að hlutverki í einhverju bíómynd, þá myndi ég bara lestu því sitt. Ég, bara, þetta, ég get þetta. En, hérna, nei, hefst, ég er alveg hef gaman að ég að vera í sviðsljósi og hérna ég bara allt sem að tengist því að fá einhvers konar athygli hefur heilla mig, auðvitað samhliða því að vera tónlistamaður og ég hef gaman að tala milli laga og ég hef gaman að og mér hefur alltaf fundist mjög gaman að gera tónlistavídeó og þá ertu komið líka með eitthvað svona annað artform af artinu sem ég var að gera fyrir Já, hérna, það tengist mjög vel saman tengist vel saman minnst líka bara tónlistavídeó vera nöðsynlegu faktor í því að skapa einhvers konar andrumsloft ef ég til dæmis hefði ekki gefið út vídjó við Reykjavík þá hefur fengið öðruvísi fíl á læginu þú veist, að því núna þegar fólk hugsa lægið, þá svona í undirmeðundinni tengir við, ok, þetta er hann það sem hann var upp á öllum hústökunum í öllum hvítufötunum, einhvern veginn þú getur tengt það við tíma með million views á YouTube Næsti, komið í miljón 950 og Úf, það er heldur gott Checka það sem ger Það er stórt og þú far líka og gerir líka mikið úr þessum vídjóum þú ert að fá Magga Leifs til að leikstýra þessu og þetta er oft fyndið og svolítið skoplegt og, en samt er þetta eitthvað rapvídjó og þú veist Já, mér er bara mér er alltaf bara nöðsilegt að taka sig ekki of alvarlega að hérna að gleyma því ekki að ég bara veist, aln upp bara á venjulegu heimili í brjaldinu einhvern veginn pottir margir sem öllum hústökum upp í Reykjavík Nei og hérna veist, bara minna veist, sama hvaða sama hvaða standart maður nær á eitthvað negin sem tónlistamæður því að veist, getum ekkert neita því að ég píkaði á ákveðið fyrir tveimur árum og hérna þegar ég gefið þessu blöð eða kannski ég kjölfæra á því fyrir svona einu ári þegar Reykjavík sem staðst og allir þessir hittar ég gefið þessu tvær blöður og er að tróna lengi inn á Spotify listanum og svona og hérna bara taka sig ekki of alvarlega veri ekki eitthvað að detti eitthvað kúl pakka þó að ég hafi átt eitthvað gott högg skilur hérna, eina góða sveiflu skilur það eru fleiri boltar sem koma maður er að halda áfram að slá þá Já, en þessi sveifla var long time coming því að hérna, þú og Úlfur eru byrjar að láta svolítið bera á ykkur þarna, á þessum tíma og fólk er svona að byrja að vilja meira að þessu, einhvern veginn og já. Ég allan að fann það sko, bara svona frá mínum og það svona, já ok, þetta make a sense að þessi vera að gefa út þetta, þú veist, það er ekkert bara eitthvað sigur og svo eitthvað svona sem er að gefa út tónlist á Íslandi Ná, indi sér hann var alltaf í ráðandi ríkjum Já, og átti alltaf bara einhvern veginn rétt á sér líka Á þessum tíma, sko og hérna, og mér finnst það frábært og mér finnst í raun að vera algjörn mér finnst nöðsynlegt að markaðurinn rýbrandi sig inn á milli þessu núna er rap búið að vera svo ótrúlega lengi númer eitt en þú finnur alveg fyrir því núna fólk fara að sækja þessum dansmúsík til dæmis og, hérna, og þú getur bara að sé það til dæmis bara með að klöptöp er að koma upp og eru massa vinsælir og upp til hópa með netusmur já algjörlega og hérna just, það er búið að tróna á topnum núna bara í þú veist 80 ári eða eitthvað það er búið að vera helvítið lengi í rap árum og hérna og þú ert með Huyins plötu sem er svona dansskotið R&B meira Já. Dæmi hann er búinn að flokka bara R&B megin sko Já. En samt alveg alls konar dót líka sem er, veist, ég er ekki að segja, rapper ekki eitthvað det en fólk er samt fara að leita í aðra senur líka
Já, en ég meina, þú veist, hérna, svo koma hans inn á Vakko Velta Já. og 17. nóvember. Þú veist, þú gafst út mjög, ég ætla ekki að segja dansvæn lög, en þú veist, það var alveg þunga bassi og maður svona, það var svolítið aggressíft og svolítið tekno í þessu. Og, Já. Þetta var ekki hérna, bara eitthvað, hérna, eitthvað old school beat sem var að rúlla undir og þú að henda út einhverjum rímum. Nei, þetta var svona... nei, þetta er náttúrulega að fara að breytast það eins annað, sko, með fyrstu plötunni, þannig bara ég og þegar Úlfur kom að sjónsvið þá einhvern veginn nærma að rífa sig út úr einhverju svona kassa að þegar, ég alveg reynda að þegar ég var yngri þá var ég rosalega fastur inn í því að vera eitthvað svona real hiphop og hérna, maður var rosalega fastur í eitthvað, ekki gera þetta ekki, ég er rappari Já. ég er rappari og þú veist, það er svo ég veit ekki, þetta er bara svona tjaldis bara svona næf hugsun að vera einhvern veginn fastur í einhverju einu dóti. Og síðan þegar ég fara að syngja þar, þá finnst mér það gaman og þá einhvern veginn fer maður líka bara að experimenta með fleiri beat. En síðan gefið náttúrulega út eina plötu í milltíðinni þarna, þeir. Sem heitir Þeir, já, kemur út 2013 í nóvember og hún er aðeins þingri en dóti sem ég hef gefið út. Hún er svona, ég þurfti aðeins að fá að svona, setja neður ykkur texta og setja smá þunga í Ég var svona aðeins að experimenta með áfram mm-hmm. hvað ég væri til að gera og elska þá blötu ennþá í dag sko, hún mótaði með helling og hérna þá er ég líka veist, þá er ég mikið svona veist, þá er ég farin að rífa með þess út frá hiphop-sennu ég byrja að spila meira þegar þeir kemur út er ég að vinna upp á Kiss FM í útvarpinu og ég er að vinna Dolly sem vakstjöri og ég hætti í vinnunni þá sko ég man það var tímpunktur þá þar sem ég var farin að spila það mikið að var farin að koma mikið neyra á vinnunni og ég var mikið að spila að ég var svona svona daldið að fylgja Úlfi eftir þú veist, ég var auðvitað að gera mitt en þeir voru miklu vinsæll en ég þarna bara því að þeir náðu líka innu sem hittara og ég átti engan svona major hittara í raun og veru þannig ég er alltaf svona daldið að rúla með þeim við spilum alveg ótrúlega mikið saman, við erum alltaf eitthvað svona kombo á veist, erpur að spila einn sjálfur eitthvað Gísli Spálmi að spila eitthvað hann er líka aðeins meira svona solo dæmi. Og við Úlfur erum algjörð kombo og þú veist ég er að feature plötur af þeim og öfugt og við reynda að náðum inn einum hittar sem var hann að ég er farin sem er hérna er að fyrstu plötunum þeirra sem var alveg svona frekar stórt dæmi og Já, ég er að vinna Dolly og ég man eftir ég átti bara svona spjall við Dóru taka fúsa sem átti staðinn og ég segi bara, ég held ég verði bara að prófa að hætta í vinnu og þá var ég ekki meina að hætta að vinna mér langaði bara að prófa að hætta í þessari venjulegu vinnu til þess að einbeita mér að músík og ég hugsa bara, ef ég gerði ekki núna það er eitthvað buss í kringum mig skilur, ef ég gerði ekki núna, þá gerði þetta aldrei þannig ég ákveð bara, ok, ég testa núna tveggja mánaða tímabil það sem ég hætti bara að vinna og vakna samt á mótnana og sem músík og fer að spá í því bara veist, hvernig get ég komið músíkinni meira út og það, þú veist, auðvitað tók sinn tíma og tekur örglega þú veist, alltaf hafi ekki verið svona cirka ár af einhverju svona af því að vera bara að borða frekar mikið að núðlum og vera frekar blankur á því en eitthvað svona struggling artisti Þegar þá... samt Jordans og... Nei, ekki þarna, no, sko okay. Nei, það er búrt að tala bara það er bara tvö ára aftur í tíma, sko Aja. En hérna ég er ekki að tala um að ég hafi verið eitthvað þú veist, ég er ekki að svelta, sko En hérna en ég er að segja bara, þú veist, þarna var ég var að finna mig einhverju nýju umhverfi og ég ákveð að skjóta á það bara að því ef þetta myndi ekki virka þá hefði ég allavega að prófa þá geti ég ekki verið eitthvað og væri ég ekki núna eitthvað ef ég hefði átt að prófa hætti vinnunni til að fara að sinna dótunni sem ég actually elska og ég elska svo mikið að gera músík bara næstum því allan allt ferli að því sko. Og svona, bara ups and downs í þessu eins og öllum öðrum vinnum með bara í lífi hversu eins og, hérna. Ég dýrka þetta ég hætti í vinnunni Og þá svona byrjaði bara eitthvað að snúast, smám saman. Ég fór að hafa meiri tíma til að bara drekka kaffi og skrifa niður hugmyndir. Ég fór að móta fyrir mér næstu plötu. Ég fer að semja lög og ég er... Ætli ég sé ekki... Hvernig er þetta?
þegar ég, veist, fyrsti hittara hittari minn bara, veist, og hittarinn sem ég geti skoða bara í bakendanum á YouTube og Spotify það sem er svona obviously kaplaskil í mínu lífi er þegar strákarnir kemur út Já, er það? Já Það er svona stutt síðan Strákarnir er bara það veist, og ég ekki að segja, ég auðvitað búin að veist, ég búin að gefa út tvær plötur ég farin að spila ég farin að spila helling og, þeirna, og það fara ég þess að boltin farin að snúast og, og fólk mikið sko live setti mín orðin góð ég farin að spila með trommuleikara og hérna það annað dæmi sem ég ætla að koma inn á og árum við förum inn í strákarnir sko það hérna þegar ég var búin að spila ákveði lengi búin að spila ákveði lengi með bara DJ og hérna og ég kynnist sko Björn Valur Pálsson sem DJ er alltaf með mér ég kynnist honum í gegnum það við okkur vantaði DJ fyrir ammali hjá Úlfúlf og hérna og við bókum hann inn og hann hefur ekki hann bara verið bókað síðan og besti gaur í heiminum sko og hérna en síðan fyrir ég að spila með honum og við erum að spila alltaf mikið saman bara tveir og kannski er ég að ruggla einhverju tímaru en allavega síðan sem sagt langaði mig svo að, að ég kynnist Agent Fresco strákunum í gegnum Úlfúlf og þeir, veist, Úlfur voru sko bróðið Svartúls sem var svona rockband og hérna og þeir eru þá mikið að spila með allt annari senu, þú veist, þeir eru bara þú veist, að hanga með einhverju liði sem er bara í svörtu leðri allan daginn svona, þú veist, þeir eru þar megin í senunni og hérna og þeir eru með Agent Fresco sem er fyndið að því ég var búin að hlusta alveg á Agent Fresco þegar ég var að vinna í fatabúðum og ég var svona vissum að þeir væri miklu eldri en ég sko ég var alveg vissum að bara veist, að þeir væri allir 35 ára og hérna og ég seti upp þess að hugmynd að gera sameiginlega tónleika það sem við myndum þess að þetta átti bara upprænlega að vera bara veist, Úlfur, MC Gauti og Agent Fresco svona slash eitthvað dæmi blandað saman við það sem við varum að gera og við fengum styrk fyrir því og heldum tónleika hörpunni, seldum upp tvisvar í þarna, minnstasalin, Kaldalón og eiginlega bara síðan þá síðan spilaði ég eftir mikið bara með fresku strákunum öllum og síðan einhvern veginn svona siktaðist þetta smám saman út og Keli varð eftir og er eiginlega bara svona ómissandi partur af liveshowunum mínu Já, og ég hérna, sá okkur hérna spila á Keksinu já. Held að var 2015 eitthvað off venue fyrir Airways já. Og þá einmitt þá, ég tengi svo mikið við þetta eða þessi útskýring hefur meika svo mikið sens fyrir mér út að ég svona, ég vissi hver MC Gauti var ég gæti ekki, þú veist, nefnt einhverja hittara sem allir þekkja með honum Nei. Og síðan er ég að mynda þig hérna á Keks manst þetta gefinu sem ég bjó til Já, ég manna því Ég er sem þetta að mynda þarna Já. Og hérna er bara mættur á MC Gauti tónleika í fyrsta skipti og maður bara svona heyrðu, já, ok, þetta er eitthvað frekar klikkað, trommar þarna og og bassaleikarinn og Agent Fresco er þarna og bara djöðl er hérna eitthvað líflegt þarna Já. Og ég með Airways passa og ég ákvað síðan að fara á listasafninu á aðra tónleika með þér og það er bara allt brjálað líka, þegar þú tekur lög eins og nýju fött keisarans og þarna bara svona... er ég að fatta bara herðu, ok, þú veist þessi gæði er alveg stór, eða þú veist, þú varst alveg Já, þetta var farið, og sérstaklega sko músíkin var eitt en sem var live setti orðið svo mikið veist, þetta var að fara að standa allstaðar eitthvað svona þú veist ef þú vilt geða eitthvað stemmingu farðu og tjekka á þessum gaur Já, ég sá það nú þrís var beran ofan inn í einhverjum sal Já, yfir þessa helgi sko. Fekk eitthvað neginn og var að fá massíft hæp og, og við, þá eitthvað neginn sko, byggum við til þetta trikk sem er alveg orðið ógæslega þreytt í dag þegar við gerum að ennþá sem er að ég svona fór úr að ofan og stóð hún á trommusettinu og barði í trommunar simbalna og er alveg einhvern veginn svona brjálaður sko. Og þá var ég líka fann að ná, ég gat gert músík heima sem hún fólk fílaði, en síðan gat ég líka ná til miklu dreifðari hóps ég fó bara fyrir settið ég segi við strákana, herðu, ok við erum að spila á Airwaves í kvöld við erum að spila þessum bar það daldi rock miða krát keirum rockið upp í 80% kvöld skilur við þannig að því við gotum að stjórna sko, hvort við varum nú metal band eða hiphop band og, hérna, sem við vorum alveg obviously ekki á, á tökum og hérna á blaði sko. Þetta er hérna, orðin mikill performer allavega Já, algjörlega og hérna
þú veist, og hef ennþá mjög gaman að heyra þegar fólk er eitthvað svona að hóla manni fyrir live performance-in hérna ég ætla ekki að vera hófær en bara I know, skilur þetta er búin að leggja heldur mikinn metnað í þetta, en það sem mér langar að gera með þessa nýju plötu sem ég er síðan fyrir kannski inn á eftir er að hérna mér langar að svissa þessu eitthvað upp mér langar að gera eitthvað nýtt, ég er búin að vera að gera eitthvað í x langan tíma, skilur þannig að, en strákarnir þessi kaflaskil sem að verða Maggi Leifs heyrir lagið hann er alveg rosalega góður eiginlega bara í flestu sko, en hann er rosalega góður í því að spotta dót sem að er potential og ég er búin að taka strákarnir alveg live í hálft ára eða eitthvað og ég kom inn á sko, Auðun Lúþersson Auður, hann gerir bítið í því og hérna tekið, ég man svo vel eftir því hérna vorum að logi Petra og er ekki fúll við þessu ég man eftir ég vorum að taka upp þetta lag og ég tók upp hjá loga sko. Og ég leið honum að heyra það og ég alveg hvernig finnst þetta, hann eitthvað þetta er alveg gott en þetta er ekki einn hittari og hérna en hann er rangt fyrir sér sko. Þetta er fyrsti hittarinn þetta er fyrsti stóri hittarinn ég var búin að eiga lög eins og Hemmi Gunn með Merpi og ég var búin að eiga nýja fyrir keisarans var allir svona smá dæmi. Já, það er og ég var búin að eiga þú veist lag sem þetta er kinky og bara ég er ekki að segja veist, ég var alveg búin að veist, fólk var að búin að taka eftir einhverju sko, en það er ekki hérna en það er ekki fyrir en þetta lag kemur sem að það kemur eitthvað svona massive type sko. Og þetta verður líka að einhverju svona anthem og þetta verður að einhverju setningu þú veist, ég áttaði maður í allt í enum vau okay, ég get haft áhrif á bara hvernig fólk talar dagstaglega, að því þá er þetta orðið eitthvað svona bara ég og stelpunar, bara ég og strákunir bara ég og, veist, þessi litla setning er ennþá notuð í dag Já. Sem, þú veist til dæmis ríkistjórnin dyrlar upp á bak og það eru fimm gaurar og ein gella á myndinni og það stendur bara hjá strókun eitthvað svona, þetta er alveg svona þannig dót sko. Já, en þú fegst líka heit fyrir þetta strókatal kemur eiginlega smá sitna bara, sko, nei veist, ég fekk eiginlega ekkit, að því að þú veist, getur ekki drullað yfir eitthvað fyrir að tala bara stráka skilur við, og hérna þetta var einhver tíman einu sinni sett fram sem eitthvað svona já, þetta er bara rosalega karlmiðu sena og sem dæmi bara í á strákarnir en fólk var alveg, hey, come on veist, hann er ekki að tala það þar Já, var alveg gripið inn í Já, þetta var ekki, þú veist, þetta er ekki til dæmis eins og sorry, við erum að gleyma svo stóna faktur, sko þetta er ekki eins og þegar ég gátt, elskum þess að mellur Já, ég er alveg með það að skrifa niður þetta er þetta að fara við það, sko En hérna, við kláruð þetta þá fyrir til Magga Leifs og Maggi gerir þetta vídeo, Maggi gerir eitthvað svona veist, hann tekur þetta upp á 5D veist, tildurlega svona ódýr vél bara og hérna ekki mikil eftirvinnsla þannig séð en hann er að búa til eitthvað svona hann er að búa til eitthvað svona heim Já, í kringum þetta algjörlega. Hann er að búa til eitthvað svona ég aflita á mér hárið fyrir þetta vídeo það hafði aldrei verið með aflita hár áður einhvern veginn og það er líka svona síðasta klippingin sem ég átti áður en hárið fæk að fjúka og við gefum þetta út við fengum 10.000 views á fyrstu nóttinni og síðan bara byrja þetta að rúlla og þetta byrja var það nýtt fyrir þeir þetta var hellingur sko alveg mjög mikið og hérna og síðan fyrir þetta Spotify líka og hérna já, þetta var bara, veistu, varð hittari og ég fann fyrir því og ég fann fyrir að þetta jók eftirspurn á giggum og veistu, fólk var meira til ég að fá mig í viðtal og þetta var allt í hennu varð allt, meiri, svona meiri easy access í sko bara ég komast í fjölmiðla það var rosalega þægilegt sko og fór að kynnast fullt af fólki í kringum að gera þetta dæmi. Þú sagðir árið 2013 ég vildi að fleiri verið duglegir að gefa út efni sitt ekki sitja bara á því heima sérstaklega því að núna er ekkert mál að gefa út plötu og hvort fólk gerði maður Já, wow. Þarna fylgja síðan eftir í nýju bylgjunni svolítið á eftir þér Úlf Erpi og má sitja hnetusmjör í þennan sama pakka Já, ég man ekki nákvæmlega hvaða ár herra kemur inn Er það ekki þarna með Elías
2014 eða? Já, er það 2014? Held Ef að Elías er 2014, en sko, ég verum að tala það þegar Herra Netsmjör gaf að tvista lagi sitt við löfuðum hann strax sko. Já, já, vámaður ég man eftir í mér þess að við buðum honum í eitthvað partí og hann mætti og við ætluðum að vera eitthvað svona eldri gaurarnir að rífa kjáttu hann en hann bara svaraði fyrir sig sko. Hann var alveg bara, hann var mættur sko. Hann var líka mikið að spila með þú veist, hann var mikið að spila með erpi og hérna, hann var bara svo góður að rappa maður var bara, wow, þannig gaur sem kann að rappa samt var hann eitthvað veist, búin að Aron Khan til dæmis, það sem þú ert búin að vera að ströggla í þessu í sko 13-14 ár og síðan allt í henni bara eitthvað 16 ára strákur sem gefur út lag og það allt í henni bara geða ykkur hiti fyrir því síðan droppar hann plötunin sinni og það bara springur Mér finnst það geggja, mér finnst það Ég var ekki hann að stilla þessu neikvætt nei, upp nei, en ég er bara nei, svona fyrir því að horfa á bara hvað er að gera Ég skildi samt svo vel að því að þú veist vissulega er auðvelt, sko, lendi í einhverju öfundsíki og þá ég ætla að setja upp öfundsíkinu þannig að maður kannski horfir á þannig að einmitt, maður búin að ströggla og síðan að endanum, þú veist, að þú ert svona smám saman að brjóta í sinn, sko og þá ertu líka búin að búa til kannski plattform fyrir aðra, eins og Rottweiler byggur til plattform fyrir mig til að byrja með og hérna, en mér finnst það bara geggjað og hérna og frábært og ég raun að vera gerist þannig það og horfi bara á, eins og Frikkidór, Frikkidór verður líka svona overnight vinsæll hann gefur út þarna hlifi hlið og það bara blóar og fólk bara elskar Aron Khan kemur með hvað var eftir fyrsta lagi sem hann gefur sko, út sko það var svona... þekki strákin eða engin morall en er ekki engin morall sem er starra engin morall sem verður svona huge dæmi komuðu kannski saman lögin hvernig var eftir Ég man ekki nokkulega. Nei, sama er. Ég er ekki með þetta alveg 100% reyni. Ég man allavega þegar Aron kemur með þetta dæmi og hérna og það er bara geggjað að horfa upp á hann líka bara átti að skili, sko. Mér fannst hann bara að vera að koma með nýjan blæ. Hann var einhvern veginn ekki gera sama hinir. Vissulega að fylgja í fótspor einhverja senu sem er til Erlendis en þú veist, goddamit, það er enginn að finna upp hjóli í þessu dæmi. En það er bara að gera vel og Jú, það er einhverjum að finna upp hjólið, þú veist hvað ég minna. Við erum alltaf að þróast, í gegnum eitthvað ferli. Og já, hann gefur þetta svo plötu, það, veist, massíft hæp. Og hérna, það er ekki, við fílum hann líka bara massíft strax. Ég veit ekki, maður getur ekki hata á talent. Það væri svo barnalegt að fara, veist, auðvitað er þetta keppni, auðvitað langar öllum að vera með meiri vjú heldur næsti gaur, en til þess að bara þetta make sense í þessu litla samfélagi, þá verðum við bara hjálpast að við verðum bara að peppa En það varst ekki lengi að gera lag með hann? Nei, algjörlega, og ég fæ sko, ég er með þetta hérna búin að heyra, þannig er ég búin að heyra tvö lög með Arni, sem að ég fíla, og það er hérna hæpa myndast í kringum hann og ég var með þetta lag, á vakkuveltu sem var ekki tilbúið ég gat ekki fundið viðlag ég var svo sáttuð textan meðan textin svo geggjaður og meðan bítið geggjað og hérna það var einhvern veginn allt komið nema viðlag ég prófaði að senda á tvær manneskjur og ég ætla ekki að nefna hérna manneskjuna því það fór ekki gegn en hérna, ég prófaði að senda á tvær manneskjur lagið og ég segi, nefnir að prófa að semja viðlag Það tók mannesku, hina manneskjuna nokkra daga að semja eitthvað og sendi og úst, það var alltaf læg. Hann var ekki alveg það. Ég sendi á Aron og hann sendi svona hálftíma setna. Sendir hann bara vídeo af sér, úst, bara vídeo af sér að syngja viðlagið, skilur við. Og við sögum bara strax, bara, þetta er bara, fuck, þetta er geggja maður. Við verum að fá Aron upp í stúdíu strax, sko. Þá kemur þetta ferliða sem við erum eitthvað að reyna lokka hennan 16 ára drengu upp í stúdíu til okkur að hanga með okkur Við sækjum það og hérna, ég held að það hefur bara verið bókstæðlega þannig að við höfum farið upp í gráf að sækja Aron og förum með henni í stúdíu og hann fiffar þetta aðeins til og tekur þetta upp og þetta var bara nelt hann var úkslega þægilegur hann virkaði ekki á mig ekki það ég hafi verið mikið að hanga með 16 ára dude set the time en hann virkaði ekki á mig eins og hann væri 16 ára hann virkaði bara eins og einn af okkur og hann hefur þeir sem þekki Aron vita að hann er
massíft humble náungi. Algjör bara, bara sweetheart, sko. Góðu guður. Og hérna, hann mætir upp í stúdíu og við tökum þetta saman. Og síðan verður þetta lag, strákarnir kemur út og þetta lag verður stærsta lag á plötunni þegar hún kemur út. Og það trónir heil lengi á Spotify á topnum. Og ég man ekki hverju tölutna voru, en það voru ekki, þú veist, 8 ás plays á dag. Veist, það búið að breytast. Veist, þetta ekki markaðurinn svo rosalega breytilegur. Alltaf nýtt og nýtt fólk líka að kaupa sinni veituna og hérna, hann að tölunar hækkaðu þetta því, eftir því sem líður á tíman. En þetta var þarna í marga mánuði á topnum. Þetta vinsælasta lagið þetta á Spotify í dag? Þetta vinsælasta lagið mitt, ok, já. En þú veist, það rétt fyrir ofan Reykjavík og... Þetta má, örgulega. Þetta má, já, emmitt. Þetta það með sko rúmlega 1,5 miljón hits. Það ekki ekki það. Ég mjög, hérna og það bara, þetta samspil sko, þetta náttúrulega bara beat frá Red Lights sem ég vinn svo mikið með, það fiðlur hérna, eða kvartett sem spilaður í endanum sem Tóti Eitin Fresco hérna samti Aron Khan með viðlagið og ég með mitt dæmi, sko, þannig að þetta það var svona algjör power blanda og já, það var geggja Það var svo gaman að ég hélt, ég að segja þér að ég svona líka maður gaggrinna sjálfum sem ég hélt að þegar strákarna kom út að ég myndi aldrei fara hærra, skiljum. Ég var bara svona, vau, þetta er, ég man í hugsaði, þetta er gaman og geðvegt skeri á sama tíma, skiljum. Það er hérna, einhvern veginn svona, fá loksins að kíkja fyrir ofan skýin. Vá, eitthvað svona, það er sólskýn hérna, en það er samt aldrei kalt hana líka. Skeri. En síðan þessi rosalegi hraði í sinunni sem verður til og mér finnst hann, sko, þú náttúrulega þú ber líka bara ábyrgð á því en það gefur út tvær plötur hérna á sama árinu, eða ekki? Já, ég sé eftir því sé eftir þessu pressu. Nei, þú gefur út Vakkuvelta sem er stærsta plataðin til þessa. Já. Og síðan fylgir eftir bara setna árinu með 17. nómur. Já. Sem að byrja sem svona ég var bara í, þú veist, ég var í einhverju svona ég ætla ekki að gera lítið úr sjúkdómnum ég var svona, af því ég var ekki í alvöru manju en ég var í hérna ég var einhverju svona work manju skilur og var bara, ég var að vinna á fullu og þegar, þú veist, þetta var einhvern veginn, þú veist, þetta var svona eins og að reyna að stoppa bíl á 100 km hraða á sumardekkjum bara og bremsa alveg niður, það var ekkert, þú veist, ég var ekkert að vera að stoppa þarna. Ég var búin að semja og ég var ennþá í work mode og ég man bara reddlegt segja við mig ekki hætta semja núna, ekki fara að taka einhverja pásu núna því að það er að ganga vel hjá þér, skilurum. Þannig ég held áfram að semja og það er einhver lög þarna, þú veist, það er þrjú lög eða eitthvað sem átt að vera Vakkuvelta sem ég klifti út en síðan endurgerði þau en síðan sko held ég áfram að semja og þá koma þessi lög sem eru hittarar, þetta má kemur og ég man eftir þegar vorum að semja þetta má þá þetta tekið upp í stúdíun hjá Úlf og herra Netsmur kemur upp í stúdíu og við byrjum að rappa og hann byrjar að semja, hann semur vessitt upp í stúdíu, sko, ég var tilbúin með mitt og hann byrjar að semja og hann er, ég sverði að það kviknaði næst í fucking blaðinu, sko, hann var að skrifa svo rætt það var bara, svona þess að hann var að nota brennipenna til að skrifa blaði og síðan byrjar hann að rappa. Og þá get ég sagt að þá var ég öfundsjúkur. Og því ég hugsaði, hvernig getur hann gert þetta, maður? Fyrsta lagi, hvernig getur hann samið þetta núna? Og hvernig getur hann rappa svona rætt? Þannig ég fór heim og reyndi að semja eitthvað rætt, sko. En síðan stikkaði þetta bara, ég með viðlagi var til í því sessjóni. Þá var ég bara að bulla eitthvað. Stundum verður nefnilega að bulla sem að hljóma svo heimskulega upp í stúdíó bara að einhverju dæmi eins og að byrja að syngja bara Já, þetta má. Síðan er þetta bara, hei, hljómaði þetta ekki vel? Jú, prófum að taka þetta upp. Ok, prófa að ratta þetta. Og síðan einhvern veginn, þú veist, oft verður dótt til alveg bara svona, alveg óplana. En þetta lag líka bara blóaði heldur betur, líka. Já. Þannig að setni platan var ekki flop heldur og hérna og síðan annar lag sem heitir Svona er þetta, sem er á henni líka sem var svona að kannski ekki jafn stórt en allir þetta ekki það en vissulega stórt. Hvernig er að vera punkari og rappari og búa
búa síðan til lag sem bara að trilla líðin á, á barnaskemmtunum? Reykjavík. Já. Það bara geggjað. Já, æ, þú veist. Já, maður. Ég hérna... Ég trúi, en ég trúi líka að svona, gæti trúi að myndi auðvitað, særa eitthvað. Sko. Auðvitað, neð, það sem frábært við Reykjavík að það hendar öllum aldurshópum. Mm-hmm. Þó það sé vissulega, sko, þegar maður hittar í það að vera kúl hjá fjölskyldum, að þá náttúrulega dettur út ákveðin hópur. Sko. Og það er hérna, það er svona sá allra svalast í hópurinn, sko. Hérna, veist hvað ég meina. Nei, mér finnst það geggja og veist, auðvitað kýs ég frekar að spila fyrir tróðfullan sal af fólki á tvítusaldri eða þrítusaldri frekar en að spila fyrir 5 ára börn. En mér finnst það samt vera algjörlega nöðsynlegu faktor af því að fá líka að spila fyrir börn og skemmta fjölskyldum. Ég gæti alveg slefti að vera með fjölskyldusýningar á jólatónleikunum til dæmis. Ég gæti gert það. Ég gæti sleppt í að spila á Offvenue og Airwaves. En ég gera ekki. Mér finnst, ég man eftir þegar ég alast upp sem krakki að það var skortur á músík fyrir mig. Og skortur á skemmtunum það sem að ég gat farið actually og valið mér músík. Þetta var meira svona, herrðu, í svörtum fötum að fara að spila á ballinu í kvöld. Þú kemur eða ekki, skilur. Máli, goddamit, í svörtum fucking fötum. Eitthvað. Veist, og hérna, og mér finnst það líka ósangjönt, ímyndaður að vera krakki núna í grunnskóla og elska rockmusik, hvað það er erfitt, af því að það er bara flóni og herra netsmjör og eins gauti og klöptöp er spila á, þú veist, bara, og spila öllum böllunum, skilju. Mm-hmm. Hérna, þannig að mér finnst til dæmis eins og Offvenue og Airwaves vera geðvikul hlutur. Þá ertu með eitthvað svona opi plattform þar sem að fjölskyldur geta valið sér bönd og farið og það er ekki tengt við fyllir í. Mér finnst að vera stór galli við tónlistasinnina og ég ætla að fá að segja á Íslandi að því að þetta er ekki svona allstaðar að við erum ofta að tengja tónleika massíft við fyllir í. Og ég hef ekki ununaði að koma fram á sögi klukkan 3 um nótt. Ég bara fíla ekki lengur. Ég hættur að gera það. Það kemur fyrir að ég geri það ef það er einhvers konar bókun sem á sér stað sem er ekki að komast fram hjá en ég er svona mest skemmtilegur að spila fyrir fólk sem er með rænu. Hérna. En með þetta dæmi, ég man eftir að ég þurft þegar ég var byrjar að fíla rap svona 12-13 ára þá þurfti ég alltaf að fara með pappa. Pappi kom með mér alltaf á gauk og stöng veist, kefti auka með það og mætti með mér og einhvern veginn þú veist, þurfti að neyða sig í gennum kvöldi en þá var ég samt mættur á djammið skilur við og ég veit ekki, mér finnst þetta bara veist, fólk eldist líka hérna 10 ára krakki þú veist þegar ég gáði fyrstu plötunum mína þegar ég gáði fyrsta lagi mitt þá voru Jó, Pjó, Król ekki fættir wow Já, ok, það voruð einsás að tekja það. En þú veist, samt, skilur við. Það er hérna, þú veist, það var pælið til þessi í því að hérna veist, að spila fyrir krakka og síðan heldur maður áfram að gera músík og krakkar verða líka eldast, sko. Já. Þeir náttúrulega líka spila mikið inn í þennan hraða í sinni. Þeir gefa út, þú varst eitthvað að tala um einhverstaðar sá ég á netinu, að hérna þú voru að tala um að þú hafi heyrt þá tala um að þeir hafi gefið út eitthvað gamalt lag. Já, 3 mánuða gamalt lag. Ég, æ, þetta lag er náttúrulega gamalt. Maður er alveg, herði, pípið ykkur fucking niður og slaki á. Þetta er ruggla, sko. Eruð þið eitthvað klikkaður? Já. Það hérna, ég veit það ekki með þér. Hérna, það er að gefa út sko klikkað vinsala plötu og fylgjan eftir með 17 laga plötu sem er klikkað vinsala líka 8 mánuðum setna. Já, algjörlega. Ég hérna, nú vinnur bara fólk á því tempói sem að hérna, ég hef kosið mér að núna til þessum með þessa plötu að taka mig smá tíma hérna, og finna smá hvað mér langar að gera mér langar að stroka út tímabili sem ég var að gangi gegnum með veist, tíma, sem er gangi gegnum veist, bara, mér langar ekki að fara í sömu hjólfurinn aftur hérna og meðan ég alveg á fullu í að spila Vakku Veltu og 7. nóvember og hinarblötunar þá er svo auðvelt að fara bara aftur í sama rétt gírin
og skrifa bara niður nákvæmlega sama og hérna þannig ég þurfti fyrsta lagi smá tíma veist, núna þetta eru 2 ár síðan ég gáði síðast ég þurfti fyrsta lagi smá tíma bara til að svona aðskilja mig frá hinu verkefninu og síðan þurfti ég bara að finna smá tíma bara veist, finna mig í hvað mér langa að skrifa um og svona ég held að sé nauðsynlegt fyrir fólk að taka smá pásur inn á milli og ofkeyra sig ekki og átta sig á því að það ekki þetta ekki kapphlaup og hérna þó svo að sé vissulega gaman og ég þekki það sjálfur það þrill í því að vera að gefa út músík á fullu en það var massíft buss í kringu þegar þú gafst út 2 plötur á einu ári já, algjörlega og hérna þannig ég get ekki til að segja fólki ekki gefa út mikið af músík en ég held ég get ekki gefa fólki það ráða ekki gefa út dót sem þú ert ekki sáttu með og Spotify hérna. Voru mest spilaðustu artistarnir 2016, fyrsta sæti Justin Bieber, öðru sæti Drake þriðja sæti Kanye West og fjórða sæti MC Gauti það ekki ekki að maður það svolítið klika það er klika já, hann lá íslenska hérna, já. Heitt var ein, við náðum tæplega á palli í heiminum við náðum, skal ég segja þér þegar við gáum út elskum sem ellur sorry hérna, þá náðum við inn á heims top 100 listan í einn dag, í bara einn dag við fengum 50.000 spilanir fyrstu nóttina á Spotify? Já, nei á hérna YouTube, sorry já, ok og náðum inn á eitthvað svona lista en síðan fóra strax út af því það bara var eitthvað annað, skilur við en það var alltaf að klikka hérna að sjá það þú veist, þetta var ekki trending 50 Ísland dæmið nei, ég veit Hérna, það var ákveðið svona ákveðið demmi að því ég veit að þurfum að klíra þetta lag og hérna og fara yfir það bara, segðu mér allt um það ég bara taka það fyrir núna þetta er basically bara þannig að við erum búin að plana að gera músík saman ég man ekki hvað hittist á einhverjum barnir bara ég fengum okkur eitt bjór og hérna veistu hvað ári þetta? 2011? 2010? Ekki hugmynd sko nei Ok, einhver staðar þannig. Þetta er samt áður en ég gefur plötuna mína, minnum mig. Og við vorum eitthvað, við höfum að gefa eitthvað lag og öldin var önnur, sko. Og þetta var gefað lag og síðan vorum bara að gera eitthvað lag og þurfum bara að stuða fólk. Það var bara að stuða fólk nógu mikið. Já, var það alveg benskitt? Við vorum alltaf að hugsa það. Ég man alveg eftir. Ég man þegar við vorum að tala um þetta. Við vorum alveg svona, við höfum að stuða fólk og hérna, og man eftir því að erpur, ég man ekki hvor stingur upp okkur en fyrst kemur upp nafni eitthvað hvað með eitthvað svona, við elskum þessa strippara eitthvað og síðan annað hvort okkur sem komið bara nei, elskum þessa mellur en síðan fórum alveg yfir að sko að við þyrftum að vera sjálfur að tala þú veist, við erum sjálfur mellur og hérna, að það væri ekki endilega sko, það var ekki beint að konum og hérna og það kem, sko, í raun og veru og spáir í að konsepti á þessu lagi er einlega sama á og druslu göngu konseptið er sem er, þú veist þú átt líkamaðinn og þú ákveður hvað þú gerir og þú veist, ef þú ætlar að vera að kasta fram orðinu mella þá skulum við bara gera það jákvætt að því gaddið mitt ég mella líka þú veist, eitthvað svona en hins vegar er dót sem ég hef oftar en einu sem ég byggðist afsökunar á bara opinberlega, því ég sé ekki eftir að gefa út þetta lag það bara, ég læriði alls konar hluti áður en ég gáði þetta lag, þá var ég jafnrétti sinni, ég var bara, ég ekki feministi, ég jafnrétti sinni og hérna og það var bara stelpa sem útskýri fyrir mér að það væri bara nákvæmlega sama, skilur og hérna, maður bara svona feimin við þetta orð og fólk sem útskýri fyrir mér hvað væri rangt við innan texta og það er partur af mínum texta sem er bara neyðrandi sem er bara ljótur það sem ég segi hérna þú ert bara ráðin til að kinka kolla milli lapp og hlusta á mig syngja sem er alveg bara svona pjúra þetta er bara nasty þetta er ljótt þetta er ekki lagi og hérna ég vil ekki að fólk tali svona sérstaklega í dag sko ég, úst, og sérstaklega það maður bara húst en með veist, 2 stelpurinn á heimilinu og bara, maður á bara sína virðingu, skilur við og ég er ekki að segja við um að hætta að segja bitch, bara yfir höfuð
En það fer eftir hvernig þú segir bitch. Nú það manstu bitch. Já, sko manstu bitch, ekki bitch. Hérna, bitch. Mér finnst til dæmis, mér finnst persónulega ekki lagi að að kalla píjunum mína mitt bitch, skilur við. En ef þú ert að láta þessu bitch, Snorri, þá finnst mér alltaf lagi að segja það, skilur við. Þetta er hérna, þetta snýst allt bara hvernig tölum. Ég er meira að tekið þetta á barnaskemmtunum, það sem ég bara, mér finnst alltaf lagi að þið blótið, mér finnst alltaf lagi að þið segi fokk, krakkar, það skiptir máli hvernig þið segi fokk. Veist, ef þú ert að segja fokk að þú þér, eða þú ert að segja þú ert fokkin eða fokk, eitthvað svona, veist, ef þú ert að nota þessi neyðrandi orð í garð personu, það finnst mér ekki lagi, þó svo ég gerir það sjálfur, en hérna, mér finnst það ekki lagi. En hins vegar, ef þú ert að nota þessi upprópun, til dæmis, ég rek tánna ógeðsla fast í borð og segi fokk, þá finnst mér það bara í lagi. Já, ég skil alveg. Ég er ekki að mæla með að börn blóti, en mér finnst þetta smá svona, veist, við losnum aldrei við, við losnum ekki við þessi orð, ekki nema bara svona allra vestu orðin sem eru mest niðrandi og sem er bara á að taka út. En við þurfum bara að kenna, veist, við þurfum bara að kenna krökkum að... virða hvernig annan, sko ég held að það sé svona al já, þú veist, það er ekki þetta banna ykkur orð þú þarf bara að búa til einstakling sem kýsa að nota þau ekki eða þú veist, það er ekki orðanum að kenna þessu til nei en ég skil líka eitt svolítið áhört í þessu og svona, ef mann reynir að horfa á þetta frá þínu sjónarhorni þú veist, eins og þú ert að tala að þú ert með eitthvað gróan texta og síðan allt í hennu bara þú nokkrum árum setna komin í það stöðu bara eiga dóttur og bara svona það bara svo augljóst að þú hlýtir að sjá þetta í öðru ljósi núna og bara menn þroskast sko og bara algjörlega, en síðan er líka en mér finnst líka bara svo það er svo frábært við sko með heilana okkur að við náum að læra hluti og hérna og mér finnst oft auðvitað er nauðsynlegt í umræðinni að sem sagt að verða reiður yfir hlutum sem að við erum ekki sammála veist, og ég er að tala bara svona eitthvað dót sem að offendar okkur þú veist þú mátt vera massíft reiður yfir því að sé vera að gifta áttar og stelpur, það er bara ekki lægi, það er ógeðfelldur hlutur en eða voru mellum eins manneski eins og mig sem að ég ætla bara að telja að það hafi verið fáfræði í mér að vera að segjast vera jafnrétti sinni en ekki feministi, það því mér varst svo fárlegt ég lærði á endanum þegar það var útskýrt fyrir mér mér fannst svona reiðin fældi mig frá með þetta dæmi og hérna og við þurfum ekki að stimpla veist, ef einhver er á einhverju skoðun þá skulum við ekki stimpla hann glata hann að eilífu, skilur skulum frekar reyna að hérna, innleiða einhvers konar rétta skoðun eða það sem við trúum á þetta og hérna því þetta er náttúrulega kannski bara fer líka eftir uppeldi og hérna og það er ekki allir jafn heppnir og ég og þú að bara hafa fengið bara eitthvað svona reynt og pjúra mannlegt siðferðislegt uppeldi, skilur við. Já, það er alveg rétt sko, það gleymist líka oft í jafninni. Maður gleymir oft sko að það er til fólk fullt af skítælum sem eiga börn og innleiða þá einhverju skoðun sem að er bara skítleg hegðun. Síðan fyrir því smá hrærigraut sko, hvað var þar ég veit ekki hvort það var kynjabarótta eða hvað sem það var sem að svona strækaði en þegar þú kommentar á Reykjavíkutöður það sem að þú ert augljóslega setja út á tónlistina já en þá er það orðið einhvern veginn svolítið svona blurry hvað við ættum að rífast í því já mér fannst þetta bara léleg tónlist skilur við að hérna og þetta er svo ótrúlegt talað núna ertu að láta mig labba á jarðgöngusvæði að því að mér finnst sko frábært það sem Reykjavíkurdætur hafa gert í dag já. Og hérna og ég raun að vera sko mest frábært að sjá hvað þær eru aktívar og sjá hvað þær eru að spila mikið hérna erlendis og þær eru að sína fordæmi fyrir konur í músík, stelpur sko, sem að
kannski eiga sér eitthvað draum um að rappa en hafa ekki þóraði fram að þessu momenti og mér finnst það mjög frábært en at the time og ég ekkit fara að draga þetta tweet tilbaka sko að hérna það fór í taugarnar á mér að ég upplifði og upplifi ennþá eins og það hafi verið þannig að það í hvert sinn sem ég setti út á þessa músík að því nú ég búin að gera rapp í heillangan tíma og mér finnst oft vera gallin sko, ekki, hvort sem að séu stelpur að strákar að fólk fer að gera músík og það ætlast til þess að fá athygli strax og eða ætlar að fá athygli strax þá skaltu taka gaggrinni strax líka og það sem ég upplifði með þetta dæmi var að leið og ég fór að gaggrinni þetta það var alltaf snúið upp bara þú þolir ekki konur þú getur ekki nei, það var alltaf hent upp kynjakortum í hvert sinn sem ég fór að ræða þetta dæmi og ég man ekki ertu með tvítið hana? Nei, feit pæling sem gengur ekki upp er ég sagði hérna reykja eitthvað að þetta feit pæling sem gekk ekki upp vond tónlist er bara vond tónlist segi ég og hérna og ég hafði eitt rangt fyrir mér hérna, Reykjavíkudætur var feit pæling sem að gekk upp þú veist að hérna dregur ekki úr því að mér fannst þetta ókvæslega leiðilegt músík og síðan einhvern veginn, ég veit ekki ég bara búin að læra líka aðeins meir í gennum tíðina bara þegja bara þú veist að þegja bara og hérna já, þetta vakti einhverja athygli og það kemur upp einhver svona það kemur upp einhver umræða þetta en hún fer alltaf út í þetta fer alltaf út í kynja umræðuna sem fór alltaf í töðanra á mig sko að ég persónulega hef aldrei spáð í því þegar ég hlusta á lag hvort þessi stelpaða strákur að syngja það ég bara annarkvort er þetta feitt lag eða ekki og hérna, en síðan líka bara önnur spurning sem að maður kannski, þú veist kannski á maður bara veist, að setja á sér og leifa fólki að vera til þú veist að hérna, leifa fólki að vera til mér, ég veit ekki mér, veist ég meika ekki einhverja veist, eins og pallborðs umræður um kynjakóta í rappi ég bara, sorry, ég bara höldum bara áfram að gera músík og peppa góð músík og hérna ég, já ég springi svo þeim að þér við erum á því hætti ekki hérna þína... en hins vegar er bara staðrind þetta er rosalega sko þetta er rosalega svona þetta er karlæg sena er það? Já, engin spurning ég veit ekki ég held að sé ekki ég held að sé ekki að að því að konum ekki bóði sko. Ég veit ekki kannski erfiðara fyrir mig að sjá þetta því að veist, ein af mínum stóru fyrirmyndum var Cell 7 til dæmis, þegar ég var að gera músík back in the days og hérna en ég er alveg veist, ég er 100% sammála því að við þurfum að taka við þurfum að útrýma kvenfyrirlitningu í rafi það er bara, þú veist ef ég var ekki sammála því þá var ég Ertu talað textum þá? Textum, ah, algjörlega sko hérna, en við höfum ekki að útrýma því að geta gaggrínt hvort annað Nei. Heldur Þetta hittir líka bara það, þú veist af hverju þetta gaggrína, af hverju þetta er það út að það eru út að þetta eru stelpur sem eru að gera tónlist það er hægt að líta á þetta á ég veit, 100 ég held við. Að það sé líka, veist, ég get skilið þetta út frá því að þannig er stelpurrappljónsveit að koma í fyrsta sinn fram eitthvað svona af krafti og einn af aðalgaurunum úr senunni kemur strax og er bara eitthvað, þetta er bara eitthvað drast eitthvað, veist, ég skil alveg að það sé Já. Særandi og leiðilegt og ég man sko þegar Salkasól sagði eins og við með það að stakk mig bara að þú verir að segja þetta skilur, og hérna ég var ekki þetta sína gott fordæmi heldur með að vera eitthvað að taka einhverja nýliða og drulli vera á sko. En já maður hefur nú gert það við fleiri sem ég man ekki eftir nákvæmlega núna en, hérna,
en það er eins og ég segi, maður læri kannski bara svona aðeins að slaka á og þegja stundum fer ég inn á Twitter og ég bara ney, ég nenni sig ekki maður sest á fingurnar já, fuck maður ég myndi koma hér sem ekki vandra ef ég væri alltaf að segja upp á það sem ég hugsa sko. En í alvöru tala í dag sko, og mér finnst eiginlega skemmtilegasta dóti til dæmis við Reykjavíkudætur sko, er eins og bara svona afsprengi sem verða til eins og cyber hérna, cyber sem að þetta er bara rosalega stór hópur af píjum að rappa og margar hverjar nýjar og það er bara ekki að ætlast til þess að allir séu góðir skilur við hérna, það eru geðveikir það eru nokkur geðveikir rapparar hann og sem að gera geða eitthvað hluti að hérna já ég er hættur að tala með það yfir í annað þú hérna þú varst að tala eins um hjólabretti og annars slíkt hérna í byrjun já og ég er svona aðeins að tengja punktana saman já. Þú ert í hávegum hafður hjá landsliðsfyrirliðanum Aron Einari já hann hérna var allan að mættir á útgáfa tónleikana og með MC Gauta Derhúi og hann er akureyringur það er rétt og þú ert alltaf í kringum AKXtreme já hvar kemur akureyri inn í þitt líf? Ég er fættur akureyri ég, þú ert fættur akureyri? Ég er fættur akureyri mamma er akureyringur öll fjölskyldan móður mínar megin er frá akureyri en tengingi mín er samt ekkit þannig sko hérna... og gerir bara í því að vera akureyring Ég geri í það að vera norðan þegar að henda, sko. Hérna, en hérna, sko, fyrstu 3 árin er þar, síðan flytti bara Reykjavík. Þannig ég bara, þú veist, ég er alinn upp í Breiðholti. Mm. Ég búið á meðan ég var ungur og bjóði í Kópavogi, ég bjóði á Akureyri og ég bjóði í Breiðholti, alinn í Breiðholti. Og hérna, tengingin við Aron til dæmis kemur ekkit Akureyri við. Mm. Og hérna... Við kynntumst bara í einhverju eftirparti í Vesturbænum sko. Og hérna og það er ekki að því að ég fíla fótbolta heldur sko. Ég man eftir ég vorum að kynnast þá, hann fíla rap svo mikið sko. Hann elskar rap, hann er algjör bara svona peppari og, hann, og við deildum reynda því áhugamáli að skytturnar sem er svona gömul íslensk rapljóðsveit og í uppáldi í okkur báðum og hérna og við erum bara að tala saman í einhverju parti og hérna og ég man þetta þróast einhvern veginn þannig að hann að tala um að hann vilji fá mig í ammæli sitt og ég sverða ég er ennþá bara svona, mér fannst það bara nettur og næs náungi, en ég vissi ekkert hvað það var, og hann byrja að tala um að kaupa flugmiða, fljúga norður og ég var bara, hvað, fucking bullshitter er þetta maður en síðan bara kom ég að spila í Amalnas og hérna tók félagið minn með og síðan spiluðu við sko ég alltaf en síðan breytilegt ég, Úlfur, Erpur og Herrn Hitsmjör með þess einu sinni spiluðum í Amalnas Arons 5 ári röð já alltaf á Póstsportnum, alltaf á Akureyri alltaf á Amalnas og hérna, síðan tók hann pási sko hann skuldar 30 sammáli ég man hann sagði nú er ég orðin 25 ára nú tökum við pásu á þessu bulli og gerum þetta aftur þessir 30 okay. Logi Petrós sagði að AKXtreme væri bara svona ársátíð MC Gauta sagði það? ok fair enough akkur er AKXtreme svona linkað við þig og bara snjóbrettameningin og svona, þú Haldur Helga er einhverju félagar þegar ekki Já, það er við kynnumst bara, ég skal segja hvernig ég kynntist Halldóri eftir smástund, þú voru að púnta niður því það er fucking hræðilt. Ég ekki skrifaði í bókina. Skrifaði í bókina, hérna, herri, by the way, má borða og allt, sko. Herri, þetta er þannig að Siggi frændi minn, Sigur Árni Jósefsson, hann stopnar á svönd öðrum snjóbrettaháttíðina AKXtreme og ég ætti að vita þetta að því er einn af skipuleggjendum þessara kefni. Já, ertu Já, ég skipulega kendi, sko. Hérna, hún er hluta á ársatíðinni. Hún er hluta á ársatíðinni og þetta er daldið þannig að ég elska ársatíðinni, þetta er bara spot on dæmi, sko. Og hérna,
ég fer fyrst á AK Extreme 2002 eða eitthvað og síðan er þetta í nokkur ár, síðan fer þetta í pásu, síðan er þetta aftur 2011 sem þetta byrjar aftur og þá kem ég inn bara eitthvað, nei, please, má ég vera með eitthvað og byrja á því að bara moka og smíða og það kemur ljós mjög fljótt að ég mjög lélur að moka og ennþá vera að smíða þannig að ég færður í aðeins meira svona snatt með þessast Agli Tómasinni sem er þú getur ekki nefnt mér eitt festival sem að Egil Tómasson er ekki að vinna á það er bara svona, hann er bara svona festival að gaurin skilur við og hérna, ég fer eitthvað að stúsast með honum og síðan einhvern veginn endur þetta bara með að ég er hægri hönd hans og síðan erum við bara komin í samstarf og ég dett inn í kjarnahópin og eignast hlut í þessu fyrirtæki með þeim og hérna, vinn mig eiginlega bara upp í það vinn mig upp í að eiga ekkert vinn mig upp í að eiga hlut í félagi sem er ekkert eitthvað massivt en þetta er geggja sko því, það sem er svo frábært við AK Extreme er að við erum ekki að gera þetta fyrir peningana við erum actually bara hittust á hverju ári og fyrir þá sem við ekki hvað AK Extreme er þá er þetta snjóbrettafestival á Akureyri sem eru þrír dagar þetta er tónlistarhluti þetta er Jib er svona getur sagt svona innan bæja þetta er svona obstacle hvernig get ég útskýrt það ég þetta sko sjöunda árum mitt ég samt að ennþá get ekki útskýrt hvað Jib er þetta er svona svo hjólabrettakeppni á snjóbrettum þú veist það er handrið og fólk er hoppið bíla eins og það sé að gera skeð mikið á hjólabrettum en það er svona meira svona þú veist lítið runn og trikk á meðan hitt stóra dæmi sem er Eimskip skámastökki er svona big jump keppni það sem menn stökku á stórum palli og hvernig kynnistu Haldur og Helga? Ég hérna allavega langar svo mikið að hérna ég ætla að hafa ekki bara verið þú veist, við þekktum svona aðeins ekki ennum skeitið þú veist, maður svona veit varst alveg skeitir? Já, alveg bara, þú veist það er stutt síðan að brettið fór bara í genslunum sko. Hérna, og ég minnst úkstlega leðild að segja sko. Hérna, vildi óska þess að ég var að skeita mér en ég bara so be it en þetta er þannig að við vissum alveg að hverju mörum Haldur náttúrulega orðin huge sko, hann er orðin huge úti og það er svo geggja við það sko tala allir snjóbrett að hverju er að hverju er í svona og það segir að hverju því Haldur fór í nám í Svíþjóð og kemur heim með reym og hann er svo vinsæll að byrja bara allir akureyri byrja að tala svona stísa maður og það er bara eitthvað allir akureyri með allir snjóbrettakur akureyri með sænskan reym og hérna þannig erum við ykkur partí og Haldur erðar og ég sverða, ég var í svo geggjum nýjum jakka, ég var í svona glænýjum svona kastanýju brúnum segir maður einhvern tímann kastanýju brúnt ef það er ekki hár Ég er í einhverju geggjum nýjum, einhverju svona einhverju jakka sem ég fekk úr Nóland En varstu þá í rauðum jakka? Eða var hann kastanjum? Ég var, hann var svona vinnrauður Ok Og hérna, er ég sem jakka er ég sem partí og ég man ég stend og síðan er ég allt í hennu bara rennandi blöytur á bakinu, ég sko, við erum að tala að ég er rennandi blöytur á bakinu og ég byrja rennandi blöytur rassinum og ég er bara rennandi blöytur alveg í gegn og ég snými við þá stendur Haldur Helgason og hann er búin að hella eins lítars mjólk inn hálsmáli á bakinu á mér án þess að þekkja mig, skilur við ekki nema bara svona hæð þekkja mig og hann hellir sig á mig og ég var svo fucking reið ég var svo ógið sem ég langaði svo berjan og ég reyndi að berjan sko. Og hérna hleyp ég áttin á honum og þá er strax einhverju svona stoppaðu gauti, eitthvað svona snjóbreyta gauti sem stoppa mig af sko. Og ég eitthvað snappa og ég bara síðan róa ég mig niður og ég sé að þessi gauti sko eldu pottrétt bara við erum að tala með þeir eldu pottrétt bara fyrir alla vikuna alla ekki ekstrím vikuna þessi gauti eldu pottrétt já, minnst það það er ótrúlegt sko. Þessi gæður voru að hendi gúllas Já, þetta var eitthvað svona gúllas bauna dæmi og ég man ég tek pot, og þetta er svona og þetta er ekkit lítill pottur þetta er alveg svona alveg bara daldið erfitt að lyfta honum upp svona eins og sleggja og ég tek upp pottin og það halda allir í sig að fara að berja Haldur í hausinn með dæminu þannig ég byrja svona að sveifla því ég ætla að sletta pottrétnum á Haldur ég var svo reiður Það fer pottréttur bókstala yfir alla gattum íbúðuna og síðan endaði með því bara við voru reknir út, skilur.
En við erum svo góði vinnur eftir þetta. Að hérna, ég veit ekki, þetta einhvern veginn svona innsiglaði vináttu vináttun okkar Halldórs og hún hefur alltaf verið á mjög stúpid leveli hérna, bara verið eitthvað svona gauragangur, skilur. Þú flúraðir þitt fyrsta flúr á hann, eða ekki? Jó, ég flúraði, hérna, flúraði á hann tvö lítil tatú sem að mér satt að sjá í vídjóunans gíslapálma sem heitir loftleðir mjög fyndið hérna, það einu önnur fyndin saga ég og Halldór Helgason vorum með sinni á Akureyri og við erum á torgin og ég man ekki hver gangi að Veslunahelgi eða eitthvað og okkur fannst ógíslega fyndið og ég bara sorry með þetta dæmi okkur fannst að fyndið, við tókum svona blómapott og tókum blómapottin af og við vorum að búa til blómapott úr nærbuxunum hans Halldórs af því það okkur fannst þetta bara fyndið þetta dæmi, sko. Og við erum og síðan kemur löggan og ég bara hvað í fjáranum er þið fíblir að gera og ég tekin og Halldór tekin og síðan sagt, er með skuttla upp á hótel og löggan segir nú fyrir við inn að sofa og ég bara, ég ekkert var að sofa og sko. Sendur í hátt já, ég bara, ég segi bara limdi ég þess að fara að sofa það bara að þú fer að sofa annars gistir bara stöð ég bara, já, gistir bara frekar bara stöð sem er svo stúpid að ég hefði þetta átt að fara inn og þykist alltaf að fara að sofa og sem fara bara út aftur þannig ég segi bara, já, ég var handtækið mig sem byrjar að keira bara stöð og ég segi, byrju, hvað ég handtækin? Já, ég alveg, okkur er það ekki handtjónum? Og þegar var alveg, bara því þú vart ekki menin læti og þá svona horfði ég og voru tvær löggur sko sem sátt aftur þetta var svona, svona stóru löngu bíl og þá horfði ég svona á báðar löggunar og sló báðar húðurnar á þeim á sama tíma og þá var ég heldur betur handjónnaður og síðan mann ég bara eftir ég fór upp á stöð og var eitthvað fullur og hérna læði mig og vaknaði daginn eftir og bankaði hörn og hann kemur að opna fyrir mig og ég spurði eitthvað hann bara, já, þú nú meira fíblið eitthvað ég alveg, já, hvað, var ég sektaði fyrir þetta? Hann bara, nei, hann mátti þannig skammast þín alveg drullu mikið, sko Þú ert mjög stríðin, eða ekki? Já, ég mjög stríðin, sko Mér finnst að ég heldur þetta gaman af því að, hérna, mér finnst mjög gaman að pirra fólk Já, svona æsa mér, Já, og meiri sér að það hefur, sko, farið í taugarnar á mér einhvern tímann þegar ég er í vondurskapi, sko og ég detti svona með langar að pirra eitthvað og Björn Valur, sem sagt DJ hann er með mesta jafna ekki ever hann bara, hann verður eiginlega ekki pirraður hann ég byrja að bögga hann og reyna að bögga hann og síðan verð ég svo brjálaður af því að hann verður ekki pirraður þú veist ég veit ekki, svona ég stundum daldi gaman að ég svona ít á töðnur af fólki ekki alltaf, stundum Þú fekkst einu svona þú varst að tala um að varst að reyna að stríða guðna fórseta, eitthvað á tónleikum og endar að ég að fá buffið já, þá gekk ég maður hérna, þetta var fjölbraut í Ármúla og þetta var ári eftir að ég útskrifast úr fjölbraut í Ármúla, að ég tók stúdentinn dálítið seint, þetta er bara um daginn því Guðni var ekki fórseti fyrir um daginn og Guðni í salnum og ég með frunsu ég með eitthvað svona fæ frunsu tvisar ári sko. Þegar kemur heiti og þegar kemur kuldi og Guðni hann á fyrsta bekk og ég eitthvað svona strax eitthvað svona tek strákarnir og breytið í bara ég og fósettin eitthvað svona og eitthvað svona ég að testa fósettan, skilur við finnst hann samt nettur náungi en ég bara svona, ég ekki að vera dónalegu bara svona að testa hann og síðan segi ég það, þá var nýbúið að vera að tala um þetta buffdæmi í fjölmjölum og þá ég bara eitthvað, ég með þessa frunsu, sjáu þetta eitthvað, og hvað Guðni, ertu ekki með buffið má ekki fá buffið Og þá hann auðvitað með buffið á sér og hann lappa bara óumbeðin upp á svið og ég sé strax hvað er að gerast þannig ég svona sett hnéð í jörðina þú veist eins og sé vera að slá mig til riddara og hann svona dregur buffið yfir hausinn á mér og síðan föðmustu við sko þetta var svona iconic moment Fólkabuffið Þetta var aldrei svona fólkabuffið og ég á, þetta er ennþá í hanskahólinu á bílnum mínum Bara í hanskahólinu? Já, ég er búin að vera með í hanskahólinu Þetta er svona stöð sem maður ramar inn Já, ég er með í hanskólinu, síðan ég bara, herri, getur hvað ég með í hanskólinu? Opnaði hans hanskólinu? Já, tjekka hans í hanskólinu. Buffið, mann, enginn af því, ég þarf að svona googla fréttir til að fólk viti hvað er að tala. Já, minnst það geggja buff. Herrið, en þú ert síðan núna búin að vera í svona smá pásu. Já, hvað segir maður? Nei, ég ert ekki búin að vera inn í pásu, þú bara gafst ekki út tvær plötur á síðast ári. Og ert búin að vera að kokka upp þína fimmtu plötu, eða ekki? Jó, fimmtu sóló
blötu. Bara ég, þeir, Vakkuvelta, 17. november. Og síðan 5. 5. Já. Sem kemur út 15. oktober. Segðu mér, hvað að frétta þar? Hvert gauta bara... stefna þá? Sko, ég einhvern veginn bara alltaf að elta sjálfum mig. Og hérna, sko, bara ég hét bara ég. Að því að ég, þegar ég var búin að semja plötuna og fattaði ég eitt varandi skrif stílin minn að ég skrif allt í fyrstu persónu Veist, ég er alltaf hérna ég gerði þetta ég að gera þetta, mér líður svona Veist, ég fer aldrei Veist, ég er sjaldan sem ég fer í sögusagnir skilur. Þannig að það alltaf einhvern veginn svona eigin upplifun á hlutunum Þannig að þessi plata líka kannski bara smá bara málu á því hvernig mér líður þessa dagana og hérna og ekkit endilega bara það veist, auðvitað fer maður stundum að gera lag og sækir tilfinningar fyrir 12 árum og notar það sem inspiration í einhvers konar dót en það sem að mér varst erfiðast við að semja að því ég, veist, fyrir mér finnst þetta nauðsynlegt að bulla ekki textum Fólk er náttúrulega að gera sem það vill gera en fyrir mér, ég vil ekki tala um að eiga eitthvað, einhver hluti sem ég á ekki og ég vil ekki tala um einhver hluti sem ég er ekki að gerast þannig að skipti bara máli fyrir mig og hérna það sem að mér fannst smá erfitt þegar ég byrja sem þessa blötu, þá var hann alltaf búin að eignast Stellu Dóttu mína búin að eignast Stellu einhver hund já Ég búin að eignast Stellu og ég raun að vera samt sko, tala ég alveg aðeins Stellu á Vakkuvelta eins og í Silfurskottulaginu en þá var hann ekki fætt þegar ég var að semja lagið þannig ég segi ekki Stellu ég segi eitthvað, ég geri þetta fyrir hana en segi aldrei Stella en hérna, en síðan einhvern veginn byrjaði að semja þessa blötu og ég fór strax í eitthvað svona, ég þarf að semja lag hvernig mér líður nokkulega núna og ég þarf að semja lag að vera pappi líka og mér líður eitthvað svo vel mér langar sem ég laga að mér líði vel og fjallin þetta og ég var leik þetta passar ekki við rapplag Æst, ef ég geri það þetta bara hljóma sig eitthvað svona makkulmór lag skilur við já, veist hvað ég meina eitthvað svona óafglatt lag en síðan samt í þetta lag fyrsta lagi sem plöðinu sem heitir bara mér líður vel og ég fatt að þetta þarf ekki það þú veist Þetta slátar engu og þetta er líka bara, ég held að margir gangi gerum þessu, þetta er nákvæmlega að verða foreldri breytir engu nema að nú þarftu að, það breytir þeir bara jákvæðanótt, maður verður ekkit boring, skilur við, maður það bara passa sig að þú ákveður hvernig það verður. Og, hérna, og ég var sér hrætt, ég var svona með fasta eitthvað svona, þá verði ég bara svona, sem fæðist Stella og basically ég bara allt í henni komið með auka manneskjun í líf mitt sem ég þarf að passa og er frábær og maður einhvern veginn svona elskar hana skilurislaust sko en hérna, en það breytti ekki neinu en ég er náttúrulega vissulega eins og vorum að tala með eins og elskum eins og mellur og en það var náttúrulega löngu búa veist, ég var löngu búin að átta með á þessum hlutum sko að hérna áður en að Stella fæðist að hérna En maður samtalið, þú veist, ég alveg hugsa smá núna þegar ég er að skrifa að ég er náttúrulega á tvær stelpur núna Stella og síðan apríl sem að fylgir með konni og hérna ég hugsa alveg, hvernig verður að þær heyra þetta eða hvernig er að þær sjá þetta og hérna, þú veist, ég mun þurfa að setjast niður með þeim í daginn og bara spjallum með allt saman og hérna og fari yfir, þú veist, það er alls konar fréttir á netinu og dót sem er til með mér sem að ég var alveg til að gæta þær í gegnum skilur því einn daginn muni þær fara á og hérna okkur neginn leitir allt uppi þær bara, veist, einn daginn verða bara að googla þetta viðtal og fari yfir það bara þegar ég var að tróða bara blómapott bara upp í rassin á Halldóri Helgasyni skilur það er að útskýra fyrir ef af hverju ég gerði það að hérna En þessi plata, hún spannar samt í margar áttir, en það er svona ég myndi segja það er aldrei mikið um rómans á henni, það er aldrei mikið Hún er svolítið rólegri eða ekki? Hún er rólegri, vissulega hérna, þó það sé alveg hérna, smá bangara líka en hún er svona rólegri í rólegri kantinum hún fjallar aldrei þegar ég er að semja hana, þá er ég svona verða ástfangin
þannig að þetta aldrei mikið hérna, þetta ekki endilega sko, ekki neistan og ekki heldur að vera ástfangin, heldur svona millibils ástandið þegar maður að byrja að elska eitthvað. Og hérna, ég taldi að fjalla það á þessari plötu, ég smá sjálfskoðun, bara með sjálfa mig, hérna, og bara svo fyrsta lagi á plötunni heitir Hræddur, og þá svona, ég að telja plöti sem ég er að tala um, sem eins og bara, þú veist, ef maður komin á toppin skilur, hræðslan við að kuldin taki við og líka hræðslan við að hérna, að fólk fá að leiða manni ef maður er of mikið í sveisljósinu, en líka hræðslan við að fólk taki manni ekki opnum örmum ef maður fer of lengi tilbaka. Þetta er allt bara svona battl við eigið ego skilur. Og hérna, og það er kannski ekki eitthvað rosalega cool að tala um þetta, en mér fannst nauðsynlegt að tala um þetta og mér fannst nauðsynlegt að setja nær blað. En síðan eftir líka bara með lög og sér plötu sem ég bara segi eitthvað sem ég fyndið. Bara, þú veist, það sem ég bara að gera það sem að minnst skemmtilegast, sem er bara eitthvað rap eitthvað, rap, eða eitthvað rap beat og hafa gaman að því, sko. Ég er komfekt, þú ert ekki nóg serious. Ég kom við þetta ekki, það er einmitt eins og lag sem er miklu uppáldi á mig að segja, sko, ég passa sjálfa mig og passa, ég með bumbu, kona mín gerir gott pasta, þú veist, sem er bara, þú veist, það er engin tilgangu með þessu, en þetta er bara svo góð Fast and the Furious mynd, skiljum. Hvernig er það að vera með career sem snýst það að þurfa að fá, hvað er orðið? Vinsaldir, móttökur og áhorf og hlustanir frá fólki og þessar pælingar sem þú varst að tala um hann aðan að hérna, hvernig fólk mun taki þetta og ætti að sýna meira mér. Er þetta erfiðar ákvarðanir sem varst að taka kringum þetta og er þetta plagar þetta þig? Nei, ég myndi ekki segja þetta plagi mig. Ég myndi segja þetta væri, jú, vissulega, ég verð stressað. Ég er kvíðasjúklingur, sko, og hérna, og ekkit endilega á neitt rosalega neikvæðan hátt. Að hérna, ég er alveg svona hugsa oft geðvegt mikið það ef ég er að setja eitthvað út og læt fólk lesa yfir það og svona eitthvað, veist, og ég get lofað því að ég mun aldrei hlusta þetta viðtal, skilur við. Takk. Hérna, þetta er lofað. Ég mun hlusta það einn daginn, hérna, en ég mun segja fólki að hlusta það. Hérna, nei, mér finnst aldrei, ég er bara með þann díl, ef ég fyrir viðtal, við blað, til dæmis, þá fæ ég að lesa yfir það, veist, 10 sinnum. Já, aha. Argi út, að ég hef brennt mig á því að blaðamenn reyni að nýta sér clickbait og taka bara vestapartin út og setja það inn, sko. Mm. Og hérna, sem dæmi einhvern tímann Gísli Pálmi og Bamar Gera voru slást á Sigrid Solstis og kom eitthvað frétt það. Sem svo geðið scenarió, sko, já. Og hérna, og þetta var basically, úst, ég sagði bara, basically, ég tvítaði bara, suma menn þarf að kýla, og ég er ennþá samanlega, suma menn þarf bara að gjösa, bara kýla mjög fast í andlitið, og ég er ekki að segja, ég sé samþykkur því að ofbeldi eigi sér stað tilgangslöst, sko, en bara, úst, suma menn þarf bara að kýla, og ég setti þetta fram, en þá, úst, er þessu málað upp eitthvað svona, MC Gauti, bara elskar ofbeldi eða eitthvað svona, veist, það var þetta sett upp sem eitthvað svona Gauti segir að það sé allt í lagi að berja fólk eða eitthvað, veist, það er svo auðvitað að taka dótu samengi, þess að þurfum við líka að passa okkur þegar við verum að lesa ykkur á fréttir að lesa ekki bara fyrirsögnina og ekki einu sinni bara fréttina, heldur kafa dýpra í dátu sérstaklega ef þetta er eitthvað svona, þú veist, á hverjum einasta degi er bara hvern eigum við að gera það í dag. Já, ég myndi freka mæla með því bara ekki einu sinni farin á fréttasíðuna, sko, til að byrja með. Nei. Ég er að segja, þetta er bara svona, þess, það græðir engin á því að vita eitthvað meira Gísla Pálma og Bamar Geramál. Nei, en síðan er þetta er bara cheap afþreying. Þetta er það. Þetta er, fólk þrýfst á því að slúra um þetta. Já, þetta er það. Ég meina mannfólk bara þrýfst á því að slúra dálítið mikið. Og ég er að reyna að temja mér þetta. Ég vissulega, trúði mér bara eins og hver, ég segi ekki hver einasta, því sumir eru betri. En maður baktalar og hérna og slúrar og hittu þetta. En pældi ég að við myndum ná að skrapa burtu þessu neikvæðni, alltaf. Veist, alveg svo erum tala um þetta reykja eitthvað þetta er að dæmi, bara, veist, þó að mér finnist eitthvað, þá þýðir það ekki að sé rétt. Og ég, veist, hver er ég til að setja mig að háan stall og eitthvað svona, mér, kónginum í mínu eigin ríki, finnst þetta ekki flott?
og verið sammála mig eitthvað svona ég þoli ekki svona dót og ég teki partí þúst ég teki þátt í líka en þúst að læra smá saman og hérna en plagar mig nei plagar mig ekki vissulega þetta samt svona maður setur sér eitthvað standarta eins og þegar ég gaf út Vist, fyrsta platan var bara eitthvað bla, ég ekki út blötu fyrsta skipti önnu platan var Vist, ykkur sebrabuxum og coverinu sebrabuxum, Maggi Leifs tók þá mynd bæði hann gerði það sá mikli mistari hérna síðan kemur þeir og þá byrja ég að gera eitthvað svona smá varning eitthvað svona bóli og svona dót síðan kemur vaku velt á þá fyrir ég að vinna með 66 og sér fólk með bóri nefið henni benni ekki benni og klippur getur sett svona blörr getur sett blörr þegar ég bóri nefið kameran fyrir yfir á mig og með núst þess og hérna og síðan einhvern veginn fór ég að með vaku veltu útgáðatónlingunum þá gerði ég geggja útgáðatónlinga já það hérna NASA var með útgáðatónlingu NASA og fekst alla til að feature já, alla á plötunni eitti öllum peningunum mínum í að setja upp svið sem að var svona eins og boxhringur í miðjuna á NASA og þetta, veist, mér veist skiptir rosalega miklu máli að vera ekkit endilega alltaf að hugsa peningaliðina og hérna og reyna eitthvað neginn að þetta skila sér inn í end veist, og gerir eitthvað svona dót sem að fólk man eftir og fólk hefur gaman af og sýnir actually og sért að reyna að gefa eitthvað út í menningar samfélagi þá hérna, skilar sér alltaf á endanum tilbaka Já, ég mjög sammálega og að þú sért ekki að reyna hérna gefa eitthvað til þess að fá eitthvað alltaf tilbaka sko. Og þetta hljóma svo hérna, klísulega whatever en þú veist að þú sérst bara ekki að reyna að skapa eitthvað og að leggja svona mikið í tónleika þú veist, þú hefur ekki einn svona þurft að halda það sko. Nei, en þetta er bara svona veist, þetta er eins og að setja upp fallega styttu einhverstaðar, þú veist, hún kostar eitthvað x mikið og þú færði ekkit strax tilbaka þessar 20 miljónir sem kostaði að gera þessa brons styttu af þessum náunga þannig í bæ En hún lífgar upp á umhverfið og smám saman einhvern veginn gegnum árin þá skila þessi penningu sér, skilur við. Mm-hmm. Hérna, þetta er ógíslega lélegt dæmi í þessu tilfelli. Bronst þetta. En þú hefur samt verið auðvitað að gera þetta og að hérna, gefa út stöff í kringum tónlistina þarna. Eitthvað sem að er ekkert eitthvað klassískur fylgihlutur plötu útgáfu og eins og bara þegar þú gafst út tölvuleikin fræga. Já, ég held ég sér stundum líka bara að testa hvað, hvenær fólk segir nei hvað svona veist, eins og þessi, en þetta er vissulega sko, í staðin fyrir að eyða peningum í markasetningu, því markasetningu er nöðsynlega líka að hérna, markasetningu er vissulega orðin auðveldari þann dag í dag að hérna það er auðveldara fyrir fólk að til dæmis nota Instagram og fá vini sína til að deila og hittu þetta, en eins og með 17. november að ég fyrir að ég er að spila eitthvað tölvuleik á netinu sem hét Goose Ninja og ég er eitthvað að spila hann og ég er alveg djöldur að nettur leikur eitthvað og vissi ekki neitt hann síðan sé ég eitthvað svona þú veist, Skúli þú veist, þetta var bara nokkur síðu síðan sé ég Skúli og ég er alveg ok, fyrir að tjekka og ég þekki Skúla og þá var ég að spila leik bara eftir gaur sem ég þekki Og ég fyrir að tala hann, ég bara herði, með hugmynd, what's up, getum við gert þetta, skilur við? Og hann bara, já, síðan fyrir að staða bara eitthvað massíft ferli sem er að skrifa, og það var geðvegt gaman, að hérna, skrifa storyline, að þetta eru þú veist þrjú borð, þess að tölvuleikur fjallar það að ég sé að fara upp, ég fer upp Austurstrætið, festist inn á B5, og fyrst síðan nei, Austurstræti, Bankastræti fyrst síðan á B5 fyrst síðan upp hjá Laugaveginum og enda á prikinu þar sem ég, þú veist töluleikurinn gengur út á það að ég er að fara í útgáfupartíði hjá mér þannig að hugmyndin af þessu var alltaf bara auglýsing fyrir útgáfupartíði á sjálfum mér nema töluleikurinn varð svo goddam erfiður það komst engin að auglýsingunni nei, það var einmitt bara svona ístir að vita hvað gerðist í lókin já, ég veist bara, við erum að tala Finni sem að er, þú veist, að þú ferði ég endar að hittir Finna sem áprikið og Jeff Finni komst aldrei að sjálfur sér að því þau vorum að gera þetta og voru bara hægt, djöðlega þetta auðveldur leikur en síðan föttu ekki, þetta er svona eins og að Við erum að búa til brelluna en fatta á sama tíma hver brellan er, skilur. Mm-hmm. Þannig að
En þetta varð hefi vinsælt og það sem að gerist líka í ferlinu þessu er að ég setja út töluleikin og þá ég kontaktaður af gaur sem að gera spilakassa og hann bara, ég get alveg sett þess að leikin upp sem spilakassa ideal að finni á spilakassasal sem heitir Freddi þetta bara svona þetta var bara snjóbolt áhrif á einhverju dóti sem fór á stað og síðan í kjölfarið á þessu þá eftir að gera hann tölvuleik og hann var svona 80s legur og þá kemur Jeff með þá hugmynd að gera action man bara action man kall action. Og þú lætur bara verða það og þetta er allt veist, þetta kostar allt sinn pening en þetta skila sér allt sem markasetning af því þannig er þetta komið með dót sem þetta er gorilla marketing sem er að þú veist auglýsa eitthvað á óhefbundin hátt og fá það tilbaka með athygli, deilingum, fréttaflutningi og þess að þar og svona mæli ég með því að fólk reynir frekar að gera svoleiðis hluti í staðinn fyrir að kaupa sér beinar auglýsingar nema þess að ég bara hendur og ódýrar eins og Instagram og Facebook til dæmis sem er rosalega þægilegt notendavænt kerfi til þess að dreifa auglýsingum en þú veist, það myndi ekki make sense fyrir mig að setja auglýsingu í blað í dag. Nei, það myndi ekki mikið setja eftir sko. Nei, og ég get ekki mælta af því að þegar ég setja eitthvað á netið og ég setja upp töluleikin ég sá bara, ok, 10.000 manns mættu bara, þú veist, á fyrstu tveim tímunum og það er svo gott að analysa hvað er í gangi með svona markasetningu og þetta er svo fyndið, ég spáði aldrei í því að ég var einhver marketingur en í kjölfarið á þessu ég man ekki einu svona hvað heitir ég fór helt sko fyrirlestur um markasetningu, óhefbunda markasetningu gegnum músík í hádegislíðinu einhver tíman örgulega 100 manns eitthvað sem kom að horfa þá sem ég var að útskýra fyrir fólki hvernig var þetta óhefbundið markasetja sig með hlutum eins og þessum og ég var að sýna fólki bakandan á Spotify sem er bara þú veist við getum svo dítel að vita hver að hlusta ég get ekki verið bara að Snorri var að hlusta inn í herbygginu sínu skilur við þeir eru með allar upplýsingar mig og láta þeir segja þeir að ég sé í ákveðnum hópum aldurshópur og kyn og... þetta er aldrei, þetta er algjör nafnleynd skilur við, en þetta er en og ég fæ ekki beintu veist, ég fæ bara fjölda í sig bara fyrst sé bara 1000 manns í Reykjavík að hlusta þig, 48% konur, 52% kallmenn. Þetta er rosalega gott plattform upp á að sjá hvað virkar fyrir hvern. Mm-hmm. Og, hérna, og þar alveg getur nýttir þennan bakenda til að fara með það í fyrirtæki og selja þeim frekar. Mm-hmm. Upp á sponsa og fleira. Og hvað þarf að gera fyrir nýju plötuna? Ég... Framboð. Það var framboð. Hérna... Nei, maður með eitthvað planað. Hérna, ég reyndar í þetta skipti er svona, kannski aðeins meira bara einblýna á að gefa út músikina. Hérna, hins vegar get ég sagt það að í einhvers konar samstarfi við fuck it, maður, ég hérna einhvers konar samstarfi við Húrra og Nike og fleiri aðeinslega, þá fær skóperri minn að ég er smá sníkarperri, sko að fær sáperri aðeins að njóta sín að hérna verður einhvers konar fatalína sem ég ger í kringum þetta en síðan er bara markmið, eins og ég var að segja á hann mér langar að lífga eins og bara live setti mitt Já, ok, hérna, líflegt nú þegar Já, og ég Það eru þreyttur að kela? Nei, alls ekki Nei, trúið mér maður að vera þreyttur á bröndurinnum að skela, sko en hérna, en maður verður ekki þreyttur að kela samt. Hann er alltaf glaðlegur til þess að maður sé eitthvað pyrraðar út í hann. Já. Hann þess að umgengist hann mikið. Nei, hann er bara, þú veist, hann er bara... Ég svo hann bara glíma á móti þér. Hann er fastur í gleði, sko. Já. Hann er búin að vera stíga hátu upp í mörg ár. Hvenær kemur fallið, við erum með kenningu kela, að þegar hann kemur heima á kvöldin, þá sé hann með teipað svarta ruslapoka fyrir gluggana, engin húsgögn, engin birta og hann setst bara á gólfið og öskur grenji bara á nóttinni og síðan kemur gerir hann svona heyjó farin aftur í hérna glaða móti sko. Það er geggja sko, hann er geggja karakter hérna, líka bara besti trómari heiminum allavega besti trómari sem ég hef en þá séð og ætlar að túra, eða hvað sem er túra gigga mikið í kringum nýju plöðuna
Sko, ég fyrst þú ert að lífka upp á livesetti? Ég er búin að ákveða útgáfa tónleika á Akureyri sem já. 19. oktober Amalstegi Arons Einars Það er bara þannig? Nei, ég Nei, ok, bara að segja eitthvað Þannig að amal í júli Fuck, ég er svo lélega með þetta ekki Don't put me on the spot nei, sko. Nei, nei. En síðan er hérna Er ég ekki búin að plana útgáfa tónleika í Reykjavík? Nei, ok en það verður vissulega Ég er náttúrulega að halda risa tónleika í desember Jólatónleika Já, sem að, og þetta er svona daldi back to back einhvern veginn þessi plata og þeir tónleikar þannig að maður svona maður þarf eitthvað svona aðeins að kanna landslæðið hvort það sé hiti fyrir því að vera með útgáfa tónleika þannig á milli eða hvort maður er að hreinlega fresta því þannig að eftir áramót mm. hérna við finnum nú út í því finnum út í því herðum, til að fara kallið það gott hjá okkur, strákunum hún er að ræða hérna saman í rúmlega 2 klukkutíma já, wow. Má bjóða þér að segja eitthvað sem að áheyrendur vilja heyra nýju plötuna eða þitt líf bara svona til þess að kveðja okkur Nei, ég hef bara ekkit verið búin sko ég líka bara, ég eins og svangur sko Já, ætlar að borða þessa máltíð hérna Þetta egg og hana banana Þetta rosa Nei, bara endilega ógirnilegt Þetta bara banan í plastbóksi Hérna, ég mæli bara með að fólk tjekki á plötunni auðvitað og hlusti mikið á hana svo ég fái mikinn penning og mæti mikið á tónleika og kaupi vörur fyrir börnin og alls konar svona dót og síðan bara vera góð við hvort annað og já bara hafi það fínt Fíla það er okay. 5, nei, platan 5 kemur út 15. oktober Ég er að hætta að vinna með þessa fucking tölur Þetta var svona Já, ég orðin ruglaður í rýminu Þessi 17. nóvember, sko Er það ekki bara ammælistagur? Jú, það er ammælistagur minn Nei, hérna, þetta var aldrei að vefjast fyrir fólki 17. nóvember, 17. nóvember á príkinu, veistu Já, þetta var bara Og sér allt er aldrei ekosentrist í kringum mig, sko Maður skýrir plötun og bara ég og næsta plati þeir, ég heiti Gauti þeir og hérna Já, bara einhvern veginn 7. nóvember, þetta er afmæli mitt 5, bara á þetta er 5. blaðan Já Ég var að fara að sofa eitt kvöldi, sorry, ég byrjar að bóla Þetta er góð hérna, Þú ert að brjóta föstuna, eða ekki? Jú, algjörlega Kekja. Ég er komin 2 tíma yfir sko, sem því er að ég má borða 2 tíma fram á kvöldi Nei, takk þér bara eins og maður Allt í rútinni Hérna, ég ætla að segja með 5 ég var að fara að sofa eitt kvöldi fyrst var ég með hræðilegt nafn á þessari plötu fyrst ætlaði ég að skýra plötuna risastór pínlítil kall ok ég veit að það ógeðslega skrítið og ég er svo glaður hérna ég er svo glaður að endurhugsa þetta ég er svo glaður að endurhugsa sem var ég bara að fara að sofa eitt kvöldi og hérna og bara orðið 5 bara F-I-M-M ég bara svona, ég fekk það smá heilan og ég sendi á Bobby Breiðolt sem er að hanna coveri fyrir mig ég segi, herri ég segi bara 5 eitthvað, pældu bara í þessu, hann eitthvað, hvað er það ég hefði bara, ekki neitt, pældu bara í því 5 og hérna og síðan stutt og setna sendir hann mér svona 5 sem ég geti séð á öllum samfélagsmiðlum núna sko. Ég er á plötukórinu Og þá var ég bara seldur, þá var ég bara, já, 5, þetta er bara málið og hérna, þetta er logo okkar og við bara neglum þetta, þau mikið spáðið meira. Ekki risastór pínlítil kall. Risastór pínlítil kall, Gauti Þeir Másson, takk kærlega fyrir spjallið og verðið þeirra góðu. Já, takk fyrir mig maður, geggjað. Þá er þættinum í dag lokið kæra þakkir til sponsora þáttarins Joe and the Juice og Origo. Þá verður næst.